Holiho Cheikh MC urenge funvu, holiho le shemezo laho kawo ulishemeza harumwa ze réseaux sociaux, wakahandza Wakomori walio pvondze wadjibu e maandamano yanu, ha bahati ndjema huwaswili harumwa e maandamano yalio Paris. Cheikh MC, we mdru kawo, we udjulwa harumwa e ma artistes, rikandza ridjuwe ele shemezo laho tsena harumwa e ma artistes wa Komori walio pvondze na hunu Ulaya, e udjwandza wambe dje, holiho ndezi ndrongoo wadja wazundra pvanu leo, oharimwa wa Komori wadja harumwa e maandamano yanu. Ewa, assalamu alaikum. Nafikiri ka ngamrongozo wandru ntsina janibu mahsus, reka wapvandzi, reka ma sportif, ndo ukaya leo ngasi madhwamana, haina mndru nge dhwamana wahe mabadiliho yadjiriyo harumwa entsi. Haina zidjo udjiri, ngedjo lazimu ridjisente concerné. Donc, nge lazimu haina mndru atsange, ili rihuwi le twaifa latru tsi ndjari maudu. Akasi inu ntsi ya demokrasi. Karitolewe demokrasi apvo ripvulwe mbuwa. Na apvo entsi kayina ukaya hatru tsena, uka kayina ukana sura ya hatru. Ede mana ko ngamparo wontsi wa Komori, tsi ukaya mbandzi au tsi mbandzi, haina mndru djo shinda yawane he kiasi yahe, ili rihifadhwi ya amani harumwa entsi yahatru. Wakati waswili pvanu hundru kaya wandru walo pvanu hususwan ndo ushababi wa Komori. Ye leo mathalani ile, ani, ze ndrongoo taromola huona, hoka wa Komori, hususwan ndo ushababi pia, wadjihundru pvanu, no walo Komori, heli watabihao, yeze fikira zaho wewe ziuhonesa namnadje? Fikira zangu ndo ukaya, umparo wahatru uka ndo ukaya, walo manga, walo mahala ukaya mndru erongoa mndru karemwa mzinga, wakedjila hatru sirilo masiwani warongole, ndo ukaya leo Komori kayina ukaya hatru asitse, ukaya uka Mkomori, silo tsoka mndru atowe drapeau ba yamba je suis comorien, je suis fier d'être comorien. Nge lazimu mndru arenge dhwamana, donc, mono ka leo wandru wa déplacé ha windji, wandru wadjuwa ha windji wahadja, wadja warirongole sirilo masiwani, wadja warongowe ha dzina laho Komori wahao. Monsieur Cheikh MC, en langue française, vous êtes parmi les grands artistes comoriens, donc vous avez participé à cette grande manifestation qui a réuni les Comoriens de l'Île-de-France et partout, dans toutes les villes de France. Vous avez vu, vous avez entendu qu'il y a eu des manifestations. Quelle est votre impression, le fait que vous avez appelé les Comoriens de se réunir ou de défendre le droit de la liberté aux Comores ? Mon appel s'adressait à tous les Comoriens de l'étranger qui vivent, eux, dans des pays démocratiques où, justement, on les permet de hausser la voix. Aujourd'hui, c'est eux notre voix. C'est à eux de parler à notre nom parce qu'on est en danger aux Comores du moment où notre liberté est mise en cage. Donc, je suis vraiment satisfait de voir qu'il y a des gens qui ont écouté l'appel, qui se déplacent, parce que être comorien, c'est être responsable aussi. Responsable de ce beau pays auquel on est fier. Donc, cette fierté est attachée à notre manière de vivre, notre manière de faire, est attachée à notre liberté, à notre démocratie. Enlever la démocratie, c'est tuer les Comores. Et aujourd'hui, je suis vraiment satisfait. Je suis de passage ici et je vois que Paris, je sais que dans les autres villes, c'est pareil. Ça se mobilise et ce n'est qu'un début, j'espère en tout cas. Cheikh MC, on sait bien qu'il y a la peur aux Comores et tout le monde, et les gens n'arrivent même pas à se manifester, comme vous l'avez dit dans les réseaux sociaux. Une fois qu'il y a une manifestation, il y a la répression, il y a les gens qui sont blessés et d'autres sont emprisonnés. Aujourd'hui que vous êtes là en France, donc vous voyez que nous nous exprimons librement, il n'y a aucune répression, il n'y a aucune grenade qui se lance. Comment vous avez aperçu, comment vous avez vu que vraiment les pays démocratiques, où il y a la démocratie, où il y a la liberté d'expression, vous êtes ému ou non ? On connaît comment fonctionne le monde et ça fait depuis les années 90, on devient petit à petit un pays démocratique. On a connu la démocratie, même si elle a toujours boité, mais elle a toujours été là. On s'est toujours battu chez nous aussi. Moi, j'ai eu à être réprimé à plusieurs reprises, mais je pense avoir fait beaucoup de travail dans le sens de la démocratie et aujourd'hui, j'en suis fier. Aujourd'hui, je ne suis pas impressionné par la démocratie française. Je suis juste triste de voir que notre démocratie, qui est jeune et qui grandit, marche en reculant. Je suis triste de voir qu'on nous propose un pays autre qui n'est pas le nôtre. Et justement, c'est notre combat à tous, de tous les jours, faire en sorte que la démocratie survive dans notre pays. Ceux qui vont voir notre vidéo ou notre reportage vont dire, Cheikh MC, il a fui les Comores. Cheikh MC, il va pas retourner aux Comores. Donc, on aimerait savoir si vous êtes de passage, est-ce que vous n'avez pas peur de retourner aux Comores ? À ce moment où on dit qu'il y a la dictature, il y a la peur, est-ce que vous n'avez pas peur de retourner aux Comores ? Je n'ai pas peur, ça m'arrive souvent, je travaille entre la France et les Comores. J'étais obligé de venir pour le travail, bien avant les élections, bien avant tout ça. Et je suis resté pour faire mon travail parce que ça fait partie de la liberté. Je ne peux pas arrêter de travailler parce qu'il se passe des choses. Demain, Inch'Allah, dans quelques jours, j'aurai fini mon travail, je retournerai au pays parce que c'est là où je vis, c'est là où il y a ma femme et mes enfants, c'est là où je suis établi, c'est là où il y a mon travail. Je ne peux pas tout quitter. Donc je retournerai au pays. Je ne suis pas un fugitif. Et même si j'étais un fugitif, ce serait par obligation. Tous les réfugiés politiques du monde ne sont pas des voleurs, ne sont pas des fuyards. C'est des gens qui ne veulent pas mourir. Mais moi, je ne suis pas un fugitif, je ne suis pas un réfugié politique. Je suis en France de passage et je retourne aux Comores très bientôt, Inch'Allah. Ha kalima la mwiso, mwanama Cheikh MC, holiho ndeze warongoa shifarantsa, rikandza uzirongoe shingazidja ukaya leo Cheikh MC, huroha Komori, hudja hunu warionao pvanu, kwadjo amba pvala tawa, hezi djiriyo Komori, kwadjo hamba pvala hadja réfugié politique hunu, haizo rikandza ridjuwe, e pvanu hudja hazini, ye kuna hura, horedjei Komori, ezi djiriyo iyo, ye kutsi mhara, horedjei yo masiwani. Mi tsidja hazini, mi tsidja, mi wandru piya ngwadjuwa ukaya mi ufanya hazi hakuu harumwa ntsi za saya tsi nde Komori, hususwani hunu Farantsa. Tsidja kabla ya heze élections, ze ndrongoo zadjiri zinu piya, yundri ya pvala mi hunu. Leo ngamtimize hazi pvanu, harumwa ze ntsihu zidjao, mifumo idjao inu, ngamdjeredjeo masiwani. Ndjatawa, wala katsitawa kedjadjuka aibu, uka ngasi wendji Marseille, wala watsutawa etabu. Mimi ndjatawa, ngudjo uka mi ufanya hazi Komori, wana hangu ngwao Komori, mdrumshe hangu nge Komori. Donc, ngamdjoredjei wakati wa lazimu, wala yo tsi aibu. Ika mndru hatawa, yo tsi aibu. Wono, wandru watawa, wandru walo Farantsa wanu piya, wono watsotawa. Sinu ka watsa djondza ke, mndru adjo baki hao. Sha watawa tabu, watawa unayi, watawa, ngapvo watawa ze hatwari, mimi ndjatawa, ngamdjoredjei omasiwani. RTMC, Mbeni Comores, à Paris, ripvoshela marahaba, mwanama Cheikh MC. Ngamumshukuriyao. Mahmoud Ahmed Wadani, mengoni mwa wandru ikao warenge funvu harumwa ye manifu yaliyo siku ya leo, manifu ikao yatsanganya harumwa ye wanazidjana walio, au wanadamu wa Komori walio harumwa ye Île-de-France, kadjoka ye maandamano ngafanyihao Marseille, Lyon, ne midji piya yahe Farantsa. Haizo rikandza ridjuwe le funvu laho, ko mrengo funvu pvanu, ze ndrongoo ikao udja uzambiye wa Komori, pvanu rilio pvanu. Handani ngamumshukuriyoni ne radio yahanyu, ho udja mrenge en direct ze ndrongoo zinu. Na utanabahisha wananyasi walio masiwani, wake makini ya ukaya le tengwe lidja ha windji, oharimwa eshiwandza shinu shambwao Place de la République. Sha owenye sirikali, ngamfikiri ukaya, wo bengwe ngasi zihwi zili za wanadamu, wo ngwadjo hamba rika wandru 20. Apvo si karitsi harimwa mashindano sinaho, sha ngariwanonao harimwa ndzia za uwania daula ya haki, inu ha lugha ya kizungu yambwao état de droit. Kaina ukiri, harumwa daula, pvatsoka djidzima, lazima pvake dji la sirikali, nda inu rambao le pouvoir, na dji la opposition. Iyo nde namna ze daula zikao hwenda. Iyo nde mana ikao ridja pvanu, ha uwania ze nafasi za kibinadamu, ha ukaya, eka kapvatsi omstehi o wanadamu, kapvatsi omstehi ze nafasi za mdjitekelezo, kapvatsi omstehi okaya ze parti zikaye, yapvo kapvatsi ha lugha ya kizungu état de droit. Apvo nge manifestation inu, ngammonao, e dunia ngiyo ha windji, rinikiwa upande, pvawe ma Algériens wanikwa upande, sha ngamina yakini ukaya ngamredjei, o wandru wa Azali Assoumani na Seif El Yamani, ngwadjo rudi wambe, wo waka wandru 20, na apvo risaripvuwa daraja ya wandru 2000, wadja ze place inu wa Komori. Mengoni mwe mirongozi irongolwao pvanu ndo ukaya wandru wendji ngwatsahao e waziri wa ezi habari za pvondze ikao ngwambo ye mndru ikao ye mndru muislamu au mndru ikao ye uamini e mahakama ya Komori holiho nde zadjiri, ngwatsahao yadjiuzulu ili hizo yahamba ukaya o wakati wanazidjana wahukumulwa nayi hamba uka ngudjo lawa harumwa e sirikali ka ze ndrongoo izo kweli. Ye wewe ndo ngwahamba nda izo pvaho ngo mhono harumwa ze ndrongoo izo. Mimi, eka tsi ndo dunga e makalima ya mheshimiwa Seif El Yamani e makati yanu, ngammono ukaya apvaha ngena hutuba za mndru yatakabari. Ngena hutuba za mndru utoreo wa Komori. Na izo kazidjalingana naye, ha ukaya hakaunikiwa hishima ya mwanadamu oshinda arambuwe ulemengu. Sha mfikira mambo sha apvaha, yezi mtru ya masera, apvo nge katsina zi aminiyo, Juzi haka urongoa TV5, hamba tout va bien, kapvatsi crise, wanadamu, ba hata journaliste yaka humsema suala, mndru haona hukaya, hatsoka uona mwanadamu ya djitutuzao. Rais Azali, woyi mndru ngumrambuo, randzo 1999, ze makri zahahe, ha luha kizungu, ye ruse, ikao, yo wa usoma, iyo nde mana ikao. Randzi wakati yakantsi, haonea Ukomori, hakana discours za uwatoreya, hakana discours za uwarenda wanatiti, hakana discours za uwarenda haina namna ndzo ya warende, apvaha hesa sha mipaka, haukaya, ngurohitswa, ngufungo, apva nge ngaridjuzisao. E mndru wa siasa ye uka mndru hindri. Mana mndru wa siasa, uwo nde mndru handani utrendo, hamba kazi, ze ndrongoo zinu, kazitsuenda he dasturi, na wena mndru yamba izo, ngurengwa hafungwa. Riwaswili daraja, ngamredjei, o wananyasi walo masiwani, o wadzadze hatru walo masiwani, o wababa hatru walo masiwani, wesa wahuzuniha, hauka ini ya swali asubuhi, ngutso kauha kauha, hata ulo harumwa portable, ngutso kauha kauha, he shetiso, he huzuni, he namna ye sirikali yarendeha sirikali ya ufujari, ya usijini ye ntsi yahatru. Iyo ntsi ndo pvanu raombea, ile mana rahadja, hadji dzima, rambe ukaya, ngariombao, na ngariombao, na ngariombao, Mngu asise zinu haraka pvontsi. Monsieur Mahmoud Ramadane, dans tous les coins de la France, il y a des manifestations pour les Comoriens. Les Comoriens se réclament en tant que pays indépendant, alors qu'il y a beaucoup de libertés d'expression sont bafouées. Beaucoup de gens sont emprisonnés politiquement ou on ne sait jamais. Donc il y a eu aussi le sang qui a coulé aux Comores. À quoi s'agit-il, cette manifestation à Paris ? C'est une manifestation pacifique. Nous sommes réunis ici à la place de la République. C'est une place symbolique. C'est une place qui a marqué l'histoire de la France. Nous sommes ici, plus de 2000 Comoriens, pour défendre l'état de droit. L'état de droit sous-entend en premier un pouvoir respecté et une opposition acceptée. Un état de droit sous-entend aussi le respect des libertés des citoyens. Or, nous constatons que aujourd'hui, le régime en place, un régime qui instaure la dictature, ne veut pas entendre parler de démocratie. Enfin, un état de droit sous-entend des institutions qui respectent le droit, parce que le droit est une émanation du peuple. Or, toutes ces vertus, toutes ces valeurs qui fondent un état de droit sont aujourd'hui bafouées. C'est la raison pour laquelle nous nous mobilisons contre la barbarie qui s'instaure dans notre pays et qui devient une méthode de gouvernement. En parlant de la barbarie, le ministre des Affaires étrangères sur la chaîne TV5 Monde, il nous a dit qu'il n'y a pas de crise aux Comores. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire à part ça ? C'est un discours infantilisant. Je regrette profondément ces propos parce que, émanant d'un ministre des Affaires étrangères, surtout parlant à l'international, je pense qu'il s'est ridiculisé lui-même. Parce que l'opinion internationale, d'une façon ou d'une autre, essaie de s'informer de ce qui se passe dans notre cher et bien-aimé pays, les Comores. Donc je trouve que le ministre des Affaires étrangères, que je respecte, a failli aujourd'hui et il déborde peut-être, comme on dit généralement, le pouvoir rend fou. Je pense qu'il manifeste une certaine folie de grandeur et pour nier les réalités qui sont, je dirais, j'insiste beaucoup, des réalités, des évidences que le peuple comorien croupit dans la répression. Certains Comoriens, disons, ils ont peur de rentrer aux Comores cette année. Est-ce que vous vous donnez une garantie que s'ils vont là-bas, ils ne seront pas arrêtés, ou bien vous craignez aussi que ces Comoriens, une fois vus dans les manifestations, seront arrêtés une fois arrivés aux Comores ? Oui, cela devient grave. Parce qu'un régime de terreur, un régime de répression, les peurs se sont installées avec ce régime. Ce qui fait que ceux qui sont à l'extérieur, les Comores émigrés, certains commencent à se dire, cette année, je ne suis pas prêt à aller en vacances. C'est douloureux parce que on sait que ce sont des potentialités immenses. Ce sont des ressources qui permettent au pays d'avancer. Ceux qui sont à l'intérieur deviennent de plus en plus méfiants. Ils ont peur dans leur cœur et ils n'osent pas exprimer leurs sentiments. Voilà qui explique que, quelque part, le régime ne tient qu'à un fil, à savoir la répression et la terreur. En dernier mot, on veut savoir, à la fin de cette manifestation, quels sont les mots d'ordre que vous allez donner aux Comoriens de l'extérieur ? C'est de continuer les manifestations. À l'heure où je m'exprime, je sais qu'il y a une grande manifestation à Marseille. Il y a cette manifestation à Paris. Il y a une manifestation à Saint-Denis de la Réunion. Il y a une manifestation à Madagascar. Il y a une manifestation à Dakar, au Sénégal. Donc, les Comoriens qui sont à l'étranger se sont mobilisés pour faire entendre leur voix, pour dénoncer ce régime tortionnaire, ce régime qui emprisonne, ce régime qui tue, et dans le sens d'appeler l'opinion internationale de soutenir les Comoriens et Comoriennes afin de faire chuter ce pouvoir qui ne représente que seul le président Azali qui est aux manettes de notre pays. Et le pays s'enfonce dans une crise qui n'a jamais été comme celle que nous avons connue, mais elle devient de plus en plus insupportable parce que nous avons connu la crise des mercenaires, la répression des mercenaires, mais celle-ci, elle dépasse les limites de supportable. Il n'y a pas de répression supportable, mais nous voulons dire que Azali a dépassé la répression des mercenaires. C'est la raison pour laquelle nous continuons le combat. Nous nous sommes battus contre les mercenaires parce qu'il n'y a pas de faible répression et de grande répression. La répression, c'est condamnable. La barbarie, c'est condamnable. Les actes de torture, c'est condamnable. Les emprisonnements, c'est condamnable. Or, c'est le lot quotidien auquel nous assistons aujourd'hui avec ce régime tortionnaire dirigé par le colonel Azali Assoumani. Marahaba, mwananyasi Mahamoud Ahmed Wadani, nafikiri ukaya bwana pvahe, ngawe na mndrongo wa kawo harenge funvu, oharimwa imandamano yanu, halafu ngamdjo kaya rimwambiani uka imandamano yanu yarengwa funvu ni wandru wendji, rikandza ridjuwe, eze ndrongo za tsongeza leo warenga funvu harimwa mandamano ha mada yanu indri. Assalamu alaikum. Emana narenga funvu hamwa ze ndrongo zinu leo, ndo uka ze ndrongo za waswili ngizo zisikitishao. Halafu pvanu, ngamdjo do mélanger shizungu na shingazidja parce que je pense dans les deux langues. Voilà. Ngamfikiri ukaya, heni mndru atransmettre wa héritage, yo handza ya assumer. Na mi ngamdjo nikaye, na shele wa mwentsi inu, sababu niyandze, parce que wantsi ya wandza ya wayandza. Ngono. Na pvo, ngamdjo nika wandru wa nyumeni wadja leo, kwatswelewa iho rendao. Na mi ngamdjo nika ridja mwahari, wa itso nyangu. Ilo ndziro. Pvanu en dehors neze comportement ziliyo zilo Komori za hukaya, mwanadamu ngu haza haki zahe. Izo za handani. Sha ye ntsi ye uyo rindjia mwa ngawo ratsuzizeya. Parce que kapvatsi société itsona assise. Na mi ngamdjo ukaya, je pense qu'il faut, on doit se poser question, ya, mwa ye désagrément, désagrégation ilo mwa ntsi ya Komori. Kapvatsi ndrongo za kiaswili za kingazidja, eka mndru ngwangaliyo zirespecté wao leo. Na mi ngamdjo ukaya, il faut se poser la bonne question. On a ce qu'on appelle le désordre organisé. Na zinu kazidja leo, zinu ndrongo zandisa ngasina plus de 15 ans, mi mwana na lesha pvanu, na nikwa ndrongo na bwandzisihe, na mi natsanda Komori ntsuziona. Donc, ngapvo ngamono kaya, ila référence na bwanu kenizo, kazidjakaya. Na en même temps, mndru nge perdu parce que karitsudjuwa mndru kenda hupvi. Sha finalement leo mara waswili mwa ntsi inu, ilo leo, e Komori waswili pvanu leo, ngarelewa uka zila ndrongo zaka upangwa. Riwaswili pvanu tsikane repère. Wangazidja tsikane repère, wanazala pvanu tsarukana repère. Na mi tsido za pvara ndzihale ukaya. Ntsushe naelewa ukaya e diaspora Komori, ya diaspora ilo pvondze, itsona haki ya uvoti. Na mtsifikiri kapvara zila ndrongo zatsufikiriwa, zila ndrongo kantsi wakauzipanga. Ukaya, e mngazidja leo, e mana korompe wao, ndeze ndzalo nizo. Na e bahati yabakisha le Komori ila, ndo wanazalwa pvanu. Yo holiho ndezadjiri za eze voti hata leo, wewe mwana ika wo nga uhenshi pvanu, uhula pvanu, ngodjuwe e namna ya haki ya voti, ye wewe zinu ngo shetu ndo shina ngodjo shilani namnadje. Pvanu mi démocrate, parce que tsilele sha ntsi ya démocratie. Sha pvanu démocratie, on peut pas toujours tout transposer. Wandru wa lazima wakana éducation randzi, nge wandru wa waswila mwa ndrongoo za démocratie. Démocratie, c'est pas un mot simple. C'est un sens. Na pvwadja ha démocratie, mana pvwalo ndzaya. Sha iyo na sens, wandru nika ndro éducation randzi, nge wandru wavubwa démocratie. Ngono. Donc, mimi zo zinishangazao, tsuka kamba démocratie, kwatsi démocratie. Eba na démocratie randzi, ritsahao ndayi. Eo mshindzi wahayo ndayi. Ngono. Donc, na waritrendeya, waka udjuwa zo waka ufanya. Parce que ze parti vert na ze MPDS, ne zontsi pia, amwa wakati wa udu, waka démocratie, eka démocratie nda ila, wandza wakaniyo. Ngono. Sha, mndru katsushinda elewa, o mahala ntsi yaka ntsi. Ngono. Oui, étant donné qu'en ce moment, éducation randzi. Oui. Yo ne ndo muhimu randzi. Étant donné qu'en ce moment, aux Comores, on parle de la crise, étant jeune ou la jeunesse qui se trouve en France, c'est quoi vos revendications auprès des autorités comores, auprès des... Mes revendications, oui. Revendications, le niyo. En français. En français, c'est le fait que ma mère, qui m'a amenée là il y a 40 ans, hein, pour que je puisse gagner ma vie, pour que je puisse préparer mon avenir, hein, et qui s'est sacrifiée pour moi, qui au jour d'aujourd'hui, dès qu'elle a mal aux dents, elle est obligée de prendre l'avion pour venir en France, pour se faire soigner. Je ne suis pas rassurée. Je ne suis pas rassurée, alors qu'elle s'est sacrifiée pour moi. Mes parents se sont sacrifiés pour moi. Pour que je fasse quoi ? Que tous les matins, je me pointe à Roissy pour les récupérer parce qu'ils ont mal au bras ? Non. Mon avenir, ce n'est pas ça. Mon avenir, c'est que mes parents retournent ou que je les rejoigne et que je pense à mon avenir. Je ne suis pas tranquille. C'est quoi votre cri au niveau des autorités comoriennes ? Ben, les autorités, il n'y a pas d'autorité. Quelles sont les autorités que vous voyez aux Comores au jour d'aujourd'hui ? Quand une frange de la population s'accapare les biens de chacun pour se les approprier, c'est pas une démocratie, c'est pas un pays. Moi, j'ai investi aux Comores. J'ai investi. Quel est mon avenir demain ? Le droit au peuple. Quel est mon avenir demain ? Moi, je pose juste la question. Je pose juste la question. Quel est mon droit demain si j'arrive aux Comores ? Quand je pense que je peux prendre ma voiture aux Comores et que dès que je vois un policier, je ne suis pas tranquille, bah, je sais qu'il ne connaît pas, qu'il ne sait pas quels sont mes droits. Ça, c'est grave. Quand on parle des droits, vous voyez, il y a les jeunes Comoriens qui participent au foot, par exemple le Cœlacanthe, alors qu'ils n'ont pas le droit de voter. Qu'est-ce que vous pouvez dire par là ? Alors, moi, je reviens sur ce que je disais tout à l'heure au début. Je vous ai dit que le problème du fait que la diaspora ne vote pas, ce n'est pas un hasard. C'est une machine qui a été bien huilée. Parce qu'ils savent très bien que les enfants qui sont nés là, les enfants qui ont été éduqués ici, les enfants qui ont vécu là, ils savent ce qu'ils veulent. Ils savent le bien, ils font la différence entre le bien et le mal. Leur peur à eux, c'est nous. Je peux vous donner un exemple ? Oui. Il y a de très jeunes, de jeunes Comoriens ou de jeunes Comoriennes, de Français d'origine comorienne qui sont là, qui sont des hauts cadres en France. Est-ce que je peux même vous donner une information ? Le numéro 2 de Capgemini, qui est une société qui est cotée au CAC 40, c'est un jeune d'origine comorienne. Vous ne pensez pas qu'il a le droit de se sentir chez lui aussi aux Comores, où ses parents vivent ? Donc ce sont ces jeunes-là que ceux qui sont là-bas ont peur. C'est pas ceux qui sont là-bas, ils n'en ont pas peur. Ils n'en ont pas peur. Ce sont ceux qui ont vécu là et qui savent ce qu'ils veulent. Qui savent ce que c'est que travailler le matin, qui savent ce que c'est que se lever à 6 heures du matin pour gagner sa vie. Oui, ça, oui, oui, ils en ont peur. J'en suis consciente. Naam, wakati wasaya mwanamshe wahatru ikao urenge funvu, sha tsikandza nidjuwe tsena, ye faida wayihundra oharimwa ye maandamano yanu, holiho Wakomori wontsi pia wadjibu, hodja pvanu, na ungu ambo inu mwando, sha ntsi mwiso, halafu tsikandza nidjuwe, ye faida wayihundra, apvo wadja harimwa ye maandamano yanu hindri. Ushangavu nilo nuwo, ngapvo usiu mwindji, amo wandru. Ngapvo usiu, ngapvo usiu utso mwangu. Halafu wandru ngamono kama wandru ngwa extériorisé o ze frustration ulo nazo, ne maesha ulo nayo pvanu wa souffreo, haweshela wala lo hula. Ngono, ika mndru hasubutu haya mwatele mndru dhwamana bwe ha mwatele mpaka ya sirilo hunu, ngasina bwabo be ngarongowawo, ngaridao haki, yo tsi haki. Mtsidjuwa ka wandru waka wania ya Afrique du Sud juzi, waka pvondze. Sha si ndo wako ndani. Donc, ngamono kama, nga madharau mendji na mépris ndji, mndru atsoshinda ile waka, wala ruma dhwamana, wala dhimu kaya wadorongowa hili warongowao. Ngono, ntsona mana ntsudjo kana droit na hima pvanu narongowa, na bezi ntambishao. Amwe ntsi yahangu. Sha tsikandza nidjuwe faida wayihundra apvo wadja pvanu harimwa ye maandamano yanu. Raha faida kidjadja. Ngamono kama wandru walo na hamu, sha raha ntsona faida, parce que ntsona faida la, tsidja pvanu ndje ndudjuwe zidjiriwo, nelewe ze ondro fikiriwo, sha ntsone ka wandru ra kwadjadjipanga, wadjuwa uka pvanu enkodo, enkodo ngiyo ndziro. Parce que pvanu ziloko hari, rakwatsu zidjuwa. Pvanu tsi de ntsi bahi. Pvanu tsi de ntsi bahi. Ze ndrongoo zadjiri Komori, pvanu ngaridjo uzilipva dans 30 ans. Entsi kayitsi yahatru. Entsi ihuziwa, entsi ihuziwa. Sha pvanu walo pvanu rakwadja zidjuwa. Yele dandzi ulirawo hindri waliyo tsawungwa mwe ntsi ihuziwa. Le dandzi ulirawo ne le kiyo liyawo uso wa Komori hindri. Le dandzi, djandza Ngazidja wadjila mwe. Warantsi ukaya pvanu mana wenda Komori, ndeze mashuhuli, ndeze djau, ndeze djau, ndeze. Non, e Komori kayitsi yapvo. Nda mwangalie, worla, mndru ya pashiye, lazima ndo djoka pvanu, na pashiye wala ngwenda fundisha ndrongoo. Ezo rafundisha pvo radja pvanu ndazi. Ezo rafundisha pvo radja pvanu ndazi. Rahandja ziona. Rahandja ziona, amwe ntsi yahatru ila. Parce que wabale zila waka hula wadja pvanu, wadja installer, ngwatsuko bala wenda wahenda. Sha kwatsula boka pvanu entsi, ze investissement wazifanya hula, maudu kazila kwa ukaza hawo. Naam, apvo ripvosha marahaba, mwanamshe hatru ikao hujibu ye masuala yahatru. Wakati unu riparisa edhwamana ikao nde wahe CNT, ikao hadja pvanu harumwa emandamano ikao yapangwa no wakomori wontsi pia. Haizo rikandza ridjuwe, yeze ndrongoo ikao huziparisa pvanu, ne furaha ye uone ukaya wakomori wontsi pia wa répondre ye mandamano ikao yaparwa harumwa mdji wa Paris. Tsikandza nidjuwe maferesho yao, ne namna ikao huyarenge. Leo e Komori ngedjaonesao ukaya ihimi. E Komori, haina pvahanu kando iliyo. Paris, Marseille, Lyon, haina mdji ikao wa Komori wadjipanga, waonese ukaya leo entsi owenyi yo ndo wandzo wayendese. Owenyi yo waonesao ehamu yahao. Owenyi yo wadjitoleao. Hata sisi, lona CNT, karidjaka ubidi hata randzi ritsoamba namdje mabundjilioni, namdje harumwa manifestation. Wakomori wao wadjitolea harumwa ze ndrongoo zinu, uno mwando wa ndrongoo. Wandza ribadili entsi yahatru, ritie harumwa amani, ritie harumwa demokrasi, ritie harumwa ze haki za kibinadamu, na iyo kayina ukiri na sirikali ya udjewiri, na sirikali ya kibri, na sirikali ikao heni wafikiri ka ndizo itswani hawo lezidjofanyishiha. Si wakomori ngaridjozi hawo waka mgwavani. Wakomori wontsi pia haina mndru yarenga fuvu pvanu, rewalo masiwani rewalo hunu, ngwadaiyo ukaya ze voti kazidjapvira ha uhalali. Ye wewe ngokubali ukaya e sirikali yare iliyo wakati iliyo hunu, ngwekubali au niveau diplomatique, ukaya yo sirikali, yo tsi sirikali. Sisi ramba kaya kapvatsi sirikali, kapvatsi légitimité ya ndrongoo, mana légitimité udja naye, souveraineté yahe peuple. Wakomori kwadjabuliwa wa voti. Kwadjafanya ze voti. E makungumanyo ya ulemengu kwadjakubali ze voti. Tsi nde Union Africaine, tsi nde Union Européenne, tsi nde Nations Unies, tsi nde Marekani, tsi nde Farantsa, tsi nde Suisse, eyo daula hindri. Ketsukubaliwa pvahanu. Nasi ngaridjo henda hata ze voti zo zifutwa, wake voti za haki, eni wakomori wadjo mtsungu wande udjoka raisi. Parlant de la démocratie aux Comores, vous savez qu'il y a beaucoup de journalistes et beaucoup de jeunes qui sont emprisonnés. Et qu'est-ce que vous allez nous dire sur cette manifestation ? Harumwa le tengwe linu. En français. Parlant de la démocratie aux Comores. Mais pour la démocratie aux Comores, la première des choses, c'est la liberté d'expression. Liberté d'expression de tout le peuple, de chaque citoyen et bien sûr de ceux qui sont chargés de l'information, les journalistes. On veut les réprimer, on veut les humilier, on veut les interdire de s'exprimer. Et ils se battent, ils se battent comme ils peuvent dans des conditions, et ils sont soutenus par les organisations internationales de la presse. Et pour ça, nous allons engager toutes les actions politiques, judiciaires, diplomatiques pour que notre pays soit un pays démocratique et stable. Vous êtes le représentant de la CNT à l'extérieur. On a dit que, on a considéré que la CNT, la Commission nationale de transition, est une organisation criminelle, selon les responsables qui sont aux Comores. Qu'est-ce que vous allez nous dire par là ? Vous savez, un jour on avait dit Mandela est un criminel. On a dit Yasser Arafat est un criminel. Et l'histoire a donné quoi ? Ils ont donné raison, parce que la résistance, même De Gaulle, on avait dit en France, De Gaulle est un criminel. Et la résistance d'un peuple, elle a toujours la victoire à la fin. Et nous allons nous battre jusqu'à ce que notre pays devienne un pays normal, régulier, avec des élections transparentes et démocratiques. Cette manifestation montre un début du combat, ou bien c'est la fin, ou bien on arrête sur cette manifestation, c'est bon ? Pour Paris, c'est un acte 1. Pour Paris. Mais Marseille sont déjà à l'acte 2. Et nous allons continuer jusqu'au bout, jusqu'à ce que ces messieurs qui sont là-bas, qui croient que le pays leur appartient, comprennent que le pays nous appartient à tous. Ou ils s'en vont, où ils comprennent qu'on va vers des élections démocratiques. Les Comoriens restant aux Comores attendent votre voix, attendent votre bénéfice, attendent votre aide. Quelles sont les aides que vous allez les porter sur cette situation de crise ? Je ne vais pas annoncer ici, dans un meeting, notre stratégie. Vous le comprenez très bien. Mais nous avons une stratégie pour aller jusqu'à la victoire. Et il suffit que vous regardez derrière nous, les Algériens, ils ont commencé comme nous. Ils ont commencé au départ et maintenant Bouteflika est parti. Comme au Burkina Faso, Compaoré est parti. Comme tant d'autres dictateurs, ils partent parce que les peuples se sont mobilisés, parce que les peuples ont décidé de prendre leur destin en main. Et les Comoriens sont un peuple comme les autres peuples. On peut faire toute la répression, on peut faire toute la terreur que l'on veut, mais un peuple, quand il est debout, on ne peut pas arrêter un peuple debout. C'est comme un fleuve, quand il se lance, aucun ne peut arrêter un fleuve de se lancer. Tout comme on ne peut jamais arrêter le soleil de briller. On vous remercie, monsieur SMC. Monsieur, huzienshi pvanu hindri? Alors, assalamu alaikum. Bon, ndjaparo renga wakati na hadisi ndrongo za heli inu, mais bon, tsidjibiwa mana tsono kwa wandru pia ngwaona hamu yahe changement. Ngonelewa, ngasi hule, certes, mais ça nous impacte, en fait. Ngaziri touché we zipvirao. Heni mndru ngwandzo liberté ya urongowe, heli ya lazimu, kartsudeya, certes. Sha heni mndru adjo djibiwa yadjeleze, yarongowe, yambe katsi djau. Enfin, c'est très important, hushinda ndo rantsi wa rirongowa. Mwengoni mwa ze ndrongoo zakadailwa pvala, ndo libération yahe ma prisonniers politiques. Ma prisonniers politiques, ika wandru wadjuwa ukaya ngapvo wafungwa hasi, ayi ngapvo wafungwa, hauka wakandza warongowe, yaani lela, ambao liberté d'expression. Ngapvo wafungwa hau watumlwa ha zitrendwa ikao ngwambao zo kwadjazifanya. Ye wewe, hakika Mnyezi Mungu, mwengoni mwe ze ndrongoo ikao udja pvanu uzidéfendre, heza djiri zo hindri? Zontsi, ndrongoo zipvirao kapvatsi zilo ndjema. Tout ce qui se passe aux Comores, c'est mauvais. Il y a rien de bon. Donc, sha ripviha pvanu, c'est pour réclamer la liberté de ces gens-là. Wa wandru wafungwa, parce que gouvernement kwatsuwandza. Sha tsi uka ngapvo jugement, il y a pas de jugement. C'est ça ce qui inquiète les gens. Il y a pas de jugement. Hata Sambi wambwa hibi mapesa, mais il y a pas de preuve. Na pvo mi tsimwandza Sambi, mais j'aurais aimé ya jugéwa normal, olewa. Ndjamba kakadjahiba, sha na jugéwa, sha utsurengwa, inde ya hwa bahi. C'est pas normal. En répondant à notre question en français, il y a eu une terreur aux Comores. Il se peut que personne n'a confiance à personne. C'est-à-dire que, disons, il n'y a pas de moyen de manifester, il n'y a pas moyen de parler, il n'y a pas de s'exprimer. Donc aujourd'hui, étant donné que vous êtes à l'extérieur, c'est quoi vous pouvez apporter à cet mutisme, à ce que ces gens-là, ils peuvent s'exprimer ? En fait, l'objectif, c'est de montrer à ceux qui sont là-bas que si vous pouvez pas manifester, nous, on est là. Nous, on peut le faire pour vous. Si là-bas, on vous empêche, nous, on peut le faire. On peut manifester. On est dans un pays de droit. On a le droit de manifester. Donc, on le fait à votre place parce que, oh, eux, ils peuvent pas le faire. Eh bon, nous, on va le faire. Et en manifestant tous les jours, tous les jours, pensez qu'Azali va sortir comme ça ? On manifeste, mais derrière les manifestations, il y a quelque chose qui se programme. Il y a des actes à faire. C'est pas, on vient là, on rentre. Non. Il faut qu'on se revoie, il faut que les gens organisent des choses, des actes, il faut des courriers, il faut faire plein de trucs. Il y a des choses qu'on peut pas dire publiquement. Ah, il y a eu des jeunes, il y a eu des jeunes après l'événement du 24 mars, il y a eu des jeunes qui sont morts. C'est quoi votre impression, votre émotion ? C'est triste, c'est malheureux, c'est aberrant. C'est pas une situation qui devait arriver aux Comores. Que des gens meurent comme ça, boum. C'est pas possible. On n'imagine pas que ça allait nous arriver un jour. Et c'est malheureux pour les familles. Ça doit s'arrêter. On peut pas continuer comme ça. C'est pas possible. Il faut que ça s'arrête. Il faut trouver un terrain d'entente entre les deux parties. Il n'y a pas eu de vraies élections. C'est fou, c'est fou. Après les élections, Monsieur le Président a tendu la main afin qu'il y ait la paix au niveau des Comoriens et dans toutes les instances. Et est-ce que vous êtes d'accord avec cette tendue de main ? C'est une blague. Honnêtement, c'est une blague. Avant de tendre la main, il fallait libérer les prisonniers. Les jeunes emprisonnés, il fallait arrêter les tortures. Après, c'est là où on relaxe, on dit, ah oui, c'est vrai, il a libéré tel, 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 tous. tout ce monde-là est dehors, on peut s'asseoir, discuter, mais ils continuent la pression et ils tendent la main. Ça marche pas. Ça peut pas marcher. Mais admettons que si, par exemple, aujourd'hui, ces gens-là, ils sont libérés, pensez-vous que c'est un pouvoir légitime ou il faut encore refaire des élections ? Il faut refaire les élections. Il faut refaire les élections. Les élections, il n'y a pas eu lieu. Il y a eu une forme d'élection, mais c'est pas des élections transparentes. Tout le monde est d'accord là-dessus. Même eux, ils savent que 60%, c'est bidon. C'est pas possible. Il n'a pas eu 60%. Ils le savent, mais ils font semblant. Donc il n'y a pas eu de vraies élections. Et qu'est-ce que vous craignez pour l'avenir de ce pays ? Le chaos. J'ai peur du chaos. Il n'y a que ce mot. J'ai peur du chaos parce que ça va droit au mur. As-tu peur de rentrer aux Comores ces jours-ci ? J'ai très peur, oui, j'ai très peur. J'ai très peur parce que, un, je suis une femme, deux, je suis de Mitsudje. Alors là, c'est la catastrophe. Holiho, mwanamshe wahatru, hisa huonesa ukaya leo ngawe mhara, ho ndo masiwani, halafu wakomori ngwandzo wadjuwe, yo uhara ulo nuwo zabari. Mana hurongoa shizungu sha ngwandjo watsuelewa, wakandza wadjuwe zabari ni ulo mhara ho ndo masiwani. Ngami mhara parce que e pouvoir iliyo apvasa kwatsukubali ka mwanadamu mkomori yado hamba izo yafikiriyo. En fait, ngasi obligé ri soutenir. Hauka karitsu soutenir sha naridaze. Et ça, je peux pas. On peut pas. Yo nde mana nilo mhara, ndo kuntsudjuwa udaza. Ha bahati mbi, o wakomori wontsi pia, ngwambao, o mdji wa Mitsudje ndo mdji ikao, ndo pvapvira voti za kihaki. Halafu rikandza ridjuwe, e nyinyi, leo, holiho ze ndrongoo wewe, amfikiri ka we Mitsudje, wewe ngodhwani ukaya, o wa Mitsudje wontsi pia, waka radhi ne ze ndrongoo zafanyishiha, o wa Mitsudje. Manu ya hatru yanu, yarengwa fuvuni wandru wendji, haizo mwananyasi, Shamfi Mohamed Ben Sharaf, ikao, we mengoni mwa wandru ikao warenge fuvu harimwa ye maandamano yanu, tsikandza nidje nidjuwe, ye holiho, leo hudja pvanu harimwa ye maandamano yanu. Ye wewe ngo uhisi ko wanadamu wadja pvanu, awa wewe, ye maandamano yanu, huyarenge namnadje, holiho, nde fikira yahaho, uhusu ye maandamano yanu. Montsi ndo ka ngarishukuriyao, ka ngandzo ridjuwe ukaya, eni bali re mawe Komori. Sisi rilo pvondze si nde rikozao. Hauka wababa hatru si nde riwangaliyao eka ngwao wawade. Wadzadze hatru si nde riwangaliyao eka ngwao wawade. Wana hatru si nde riwasomesao eka ngwendo likoli. Apvo nge, ena bayi ikao ngaliremao yentsi, ladhima rike sisi, rike swafil awal, ngasina nafasi yo djuwa. Rimanifeste, ramba ukaza na kwezo zontsi ndjema, eza djiri juzi harimwa ze voti. Kazidja paro djiri wa masiwani. Si ndo ishiya voti zehibwa. Sha ho mdru utoreya o wakomori ha jimla. Izo kazidja paro djiri. Hauka mdru udjaza makiesi yone hao, rangu pvo tasi ula mtoreo, sha ula tsi mwibo voti. Apvo nge, kam, ndrongoo hama nda zila. Rendo andza rizibuliye zidumu. Entsi ngedjo hangamia, apvo nge ladhima riwane hata ze voti zila ziredjeziwa, nizo ngazidjo uredjeziwa, reka Azali handza, reka kadjandza, ze voti ngazidjo uredjei. Na nyinyi wakomori, namke makini, ze voti ngazidjo uredjei. Na mwanama eka ya handza ukadjandza, eka ngudjo kana mwa ngudjo ufa, eka ngapvo wadjo ufa, ngapvo wadjo kana mwa, sha ze voti uredjei ngazidjo uredjei. Mwanama Shamfi holiho ngwambo ze habari izo, juzi, waziri wa ze habari za pvondze harumwa TV5 Monde, hamba ukaya kapvatsi crise ho Komori. E situation ngiyo maîtrisée, ze ndrongoo kapvatsi baya. Ewe we harumwa ndrongoo hama nda izo, holiho, ngasi hunu ngariwone maandamano yontsi pia, ewe ngodjo mdjibu shi? Ha, amfikiri le djawabu waye haliparisa, hauka djana hakandza afanye conférence de presse kadjonda journaliste. Eka ke ntsi ngiyo harumwa mane ma journaliste watswenda wamwangaliye nda. Apvo nge, ye conférence de presse yafanya juzi, ye ma journaliste pvatswenga mdzima yahenda, la ndo djawabu ya mirongozi ya ndrabo, ikao ndo yayamba. Watsifikiri uka leo, ngasi hama djana mndru adjuwao ndziya Igoboni, mndru hamba uka pvanu, ye duniya irudaho Igoboni hunu, ye duniya leo ibuha, mndru kana udjuwa hamba ndrabo kandru piya ngwaonao. En langue française, pour quelques mots, monsieur Shamfi Mohamed Bicharaf, vous voulez savoir de quoi s'agit-il cette manifestation réunissant tous les Comoriens vivant dans l'Île-de-France ? Bon, tout d'abord, il faut savoir que ce sont tous les Comoriens qui sont épris de liberté, qui se manifestent aujourd'hui partout dans le monde, hein, que ce soit au Sénégal, que ce soit à Paris, à Lyon, à Marseille, à Nice, à Poitiers et aux États-Unis, tous les Comoriens partout dans le monde manifestent contre la volonté du gouvernement de vouloir nous imposer un président qui n'est pas élu, de vouloir nous imposer une mascarade électorale qui nous impose une dictature élective. Ça ne peut pas marcher. Nous ne sommes pas d'accord. Il faut que les élections reprennent et que si Azali doit gagner, il doit gagner dans la loyauté. S'il ne veut pas gagner par la loyauté, s'il ne veut pas gagner par la loyauté, alors il dégagera et on élira un président démocratiquement élu. Dans les jours derniers, monsieur le ministre des Affaires étrangères a dit que si c'est vrai, il y a eu des tortures dans les geôles de la prison de Moroni, et si c'est vrai, il va se désolidariser du gouvernement. Et aujourd'hui, il y a eu des morts. Et beaucoup de gens, ils demandent sa démission. Qu'est-ce que c'est votre impression ? D'abord, pour démissionner, il faut avoir le courage de démissionner. Je ne pense pas que le ministre des Affaires étrangères a ce courage-là. On a vu des ambassadeurs démissionner, on a vu des consuls démissionner parce qu'ils ont eu le courage de démissionner, parce qu'ils ont la foi en la volonté, en la souveraineté du peuple comorien. Je ne pense pas qu'il va démissionner. S'agissant de ce qu'il a dit, les journalistes comoriens ont très bien répondu que la répression existe bel et bien aux Comores et qu'ils n'ont pas voulu répondre à sa demande d'intervention. Ils ont tous quitté ou ils ne sont pas tous rendus à sa conférence de presse parce qu'ils ne voulaient pas donner un crédit à la parole d'un homme qui est sans crédit. Naam, rikandza panga undjiliya o shababi unu wontsi piya ikao ngwao harumwa ye Île-de-France, rikandza ridjuwe maoni yahao. Maintenant, comme vous savez que vous êtes les organisatrices de cette manifestation et vous avez pu réunir tous ces jeunes, tous les vieux, tous les petits dans cette manifestation, bravo. Donc on aimerait savoir qu'est-ce que vous attendez dans cette manifestation. Nous voulons que les Comoriens se mobilisent. Nous voulons que jeunes, vieux, femmes, hommes, que nous regardons notre pays et que nous nous informons sur ce qui se passe et que nous dénoncions, surtout nous qui avons la possibilité de le faire, qui avons un micro pour le faire, qui avons les réseaux pour le faire et qui pouvons le faire en toute liberté. Cette manifestation, c'est apolitique, cette manifestation, c'est apolitique. Donc c'est pourquoi nous voulons que vous nous expliquiez ce qui s'est passé aux Comores. Ce qui s'est passé aux Comores, c'est une succession d'exactions et de répressions contre la liberté, contre la citoyenneté, contre la liberté de la presse, contre les droits de l'homme. Voilà ce qui s'est passé, c'est pour ça que nous sommes là aujourd'hui. Et effectivement, nous sommes un mouvement apolitique. Ça veut dire que nous sommes là simplement en tant que citoyens. Nous n'avons aucun intérêt, aucun autre intérêt que notre amour pour le pays. Nous sommes là, nous nous sommes levés aux aurores, nous ne dormons pas depuis des nuits pour cet événement, et c'est simplement parce que nous aimons notre pays, rien d'autre. On dit qu'il y a un début, mais il n'y a pas une fin. Donc aujourd'hui, il y a une manifestation. Est-ce que vous allez vous arrêter là ou il y a une continuité ? Il y aura une continuité, il y aura un appel à continuer à se mobiliser tant que les droits des Comoriens, tant que la démocratie ne sera pas respectée. Et il nous entendra. Il entendra notre voix, il verra notre présence et nous continuerons à lutter. Oui, et ce mouvement, il s'est fait un matin. Donc chacun d'entre nous est capable de faire ce qu'on a fait aujourd'hui. Donc j'invite chaque Comorien qui se sent visé par ce qui se passe aux Comores à initier lui-même sa révolte, à dénoncer lui-même, ne pas attendre que ce soit nous ou que ce soit des gens de je sais pas où qui fassent entendre sa voix. Nous avons tous un Facebook, nous pouvons tous agir, car c'est avec Facebook que nous avons agi. On n'a pas fait plus. Merci beaucoup de nous avoir donné la parole. Les jeunes Comoriens, ils sont partout dans le monde. Il y a ceux qui sont au Sénégal, au Japon, un peu partout, comme vous. Quel est le message que vous voulez lancer à ces jeunes qui sont censés à se mobiliser ou à dénoncer cette répression qui se trouve aux Comores ? Narikaye pvwadzima. Il y a que ça. Narikaye pvwadzima. Il y a que ça. Nous, aujourd'hui, on a prouvé en réussissant à coordonner des manifestations et des rassemblements dans le monde, partout là où il y a des Comoriens, qu'on pouvait être unis. Wandru wahamba ka si wa Komori, nous ne sommes pas unis. Nous sommes unis. Rimonesani leo ka nous pouvons être unis. Il faut continuer parce que c'est seulement en s'unissant que nous pourrons regagner nos droits. Wakati unu mwishiliya wana hanyu ikao wakautowa e message muhimu ikao ngwandzo waonese ye Komori opvahanu. Avec cette grande manifestation qui a réuni toutes les couches des Comoriens, petits, grands, parce qu'on voit même les enfants, et puis les grands, les moyens, les vieux. Vous avez pris part. J'aimerais savoir si c'est la première fois que vous prenez part dans des manifestations comme ça, et qu'est-ce qui était votre impression quand vous avez vu tous les Comoriens réunis pour une seule cause ? Bah écoutez, c'est la première fois, en tout cas pour ma part, je viens vraiment à une manifestation qui touche les Comores depuis les histoires de 2009 avec le crash. Après, effectivement, nous, on est venus parce que ce qui se passe aux Comores aujourd'hui nous touche tous, parce que nous avons nos familles, nos amis. Et aujourd'hui, ça dépasse même la politique. Avant tout, c'est la sûreté nationale. C'est-à-dire, aujourd'hui, on doit vivre dans un pays libre, démocratique, où on puisse s'exprimer librement, exactement, et de surcroît permettre également aux journalistes de pouvoir s'exprimer et dire ce qu'ils veulent vraiment écrire. Donc c'est en cela aujourd'hui nous sommes venus, parce qu'avant tout on veut la paix du pays. La paix du pays, c'est pour ça aujourd'hui je me suis déplacé avec mes enfants, parce que ça c'est leur avenir. Les Comores d'aujourd'hui, on l'écrit maintenant. Pardon, plutôt les Comores du futur, on l'écrit dès maintenant. C'est-à-dire aujourd'hui, la question qu'il faut se poser, quel héritage voulons-nous laisser à nos enfants ? Est-ce que c'est le chaos ou bien c'est dans un pays libre où ils peuvent traverser le pays sans qu'il y ait quoi que ce soit ? C'est pour ça aujourd'hui nous sommes ici pour relever ce défi et dire stop à ce qui se passe aux Comores et aller de l'avant. Partout dans les coins du monde, il y a des Comoriens qui nous entendent en ce moment et qui nous voient ce que nous faisons. C'est quoi vous avez pris, ou c'est quoi vos revendications que vous avez, comment, criées au niveau de tout le peuple comorien qui sont venus ? Quelles sont vos revendications que vous avez dit afin que tout le monde vous écoute ? On a besoin d'une représentation qui reflète les Comores, l'évolution. On a besoin d'une représentation où la population se sent écoutée. Par exemple, pour certains partis politiques qui représentent d'autres, qui doivent pas être persécutés, on ne doit pas être persécuté, on doit pouvoir exprimer les points de vue comme on l'entend. Et c'est quand même une atteinte à la démocratie ce qui se passe aujourd'hui. Et quelles qu'en soient les formes, moi, si j'ai un frère, je lui dis de ne pas dire ce qu'il pense, j'ai atteint la démocratie. Ça veut dire, quel qu'en soit, on est tous frères. Aujourd'hui, c'est la problématique principale, c'est qu'aux yeux du monde entier, on est en train de démontrer qu'on n'est pas capable de composer ensemble et surtout d'accepter qu'il y a des personnes qui ne font pas ce qu'il faut. Il y a des personnes qui ne font pas ce qu'il faut et qu'il faut changer les choses. Voilà. Et changer les choses, qu'est-ce que vous préconisez à faire ou bien à dire aux jeunes Comoriens afin que ces choses doivent changer ? Bah, écoutez, c'est très simple. Aujourd'hui, nous sommes tous conscients que, comme je dis souvent, on ne peut pas faire du neuf avec du vieux. Dans le sens où aujourd'hui, ces mêmes politiciens, ce sont eux qui ont gouverné pendant des années, des années. Aujourd'hui, effectivement, il y a une jeunesse qui est là, qui est présente, qui a besoin de voir autre chose. Vous voyez, donc, la première chose, à mon sens, qu'aujourd'hui, il faut voir, c'est cette crise-là, dépasser cette crise, retrouver une stabilité, retrouver une démocratie aux Comores, et de là, à s'asseoir tous ensemble et réfléchir à un véritable Comores, tous ensemble. Et là, pour le coup, c'est les gens qui sont là-bas aux Comores, mais également nous qui sommes ici en France, parce que, n'oubliez pas, nous sommes quand même les premiers investisseurs du pays. Donc aujourd'hui, nous avons également notre mot à dire. Une chose tout simple, c'est pas normal que, par exemple, quand vous voyez toutes ces personnes-là, nous n'ayons pas le droit au vote, alors que aujourd'hui, nous sommes les premiers toujours à envoyer de Western Union aux Comores. Donc ça, c'est une première chose. Il y a d'autres revendications qui viendront forcément avec le temps, mais dans l'urgence, c'est de trouver une stabilité au pays. Et ça, malheureusement, ça passera que par les votes. Il se peut qu'aux Comores, il s'est tendu un climat de terreur, un climat de peur. Et aujourd'hui, Si on vous demande d'aller s'investir aux Comores, est-ce que vous êtes capable d'aller s'investir aux Comores, vu tout ce qui se passe aux Comores en ce moment ? Sincèrement, aujourd'hui, c'est très compliqué dans la mesure où, quand on met le pied aux Comores, et tout à l'heure qu'on parle de liberté d'expression, et cetera, bah, aujourd'hui, moi qui suis en France, moi qui ai grandi en France, moi qui ai fait toute ma vie en France, aujourd'hui, je me sens libre en France. Là où, dans mon pays, entre guillemets, je me sens pas libre. Donc, il sera difficile, malheureusement, tant que ce régime est en place, de pouvoir envisager d'aller construire ou bien d'aller investir au pays. C'est une réalité. On peut pas, on peut pas. Vous avez peur de rentrer aux Comores en ce moment, vu avec le climat qui se... La peur, c'est de ne pas, en fait, la peur, c'est de ne pas agir. Mais en fait, on doit agir parce qu'on ne peut pas accepter un régime autoritaire. On ne peut pas accepter des décisions qui ne viennent pas d'une population consultée, mais qui va dans un seul sens. C'est pour ça, c'est dans ce sens-là que avoir peur, c'est toujours en fait alimenter cette peur. On ne peut pas. Aujourd'hui, il faut agir. Il faut agir, c'est pour ça que moi j'insiste. On a eu nos anciens, aujourd'hui on est un peu plus jeunes, mais on doit suivre, on doit faire des actions, on doit commencer à sensibiliser toujours dans le même sens, qu'il y a une manière de faire pour que tout le monde puisse travailler ensemble, sans qu'il y ait de l'autorité ou de la violence ou de la peur, comme vous dites. On ne doit pas alimenter la peur. Moi, je suis pas d'accord, on ne doit pas utiliser le mot peur. On doit dire agissons, agissons, agissons au maximum. On vous remercie. Lugha ya Shikomori na lugha ya Shifarantsa, harumwa dakika 2, dakika 3. Mimi ndo kaya tsika hudja harumwa ye maandamano yanu niwonese utukivu wahangu usoni mwa ze twabiya mbi mbungufu zendeleao harumwa ye ntsi yahatru, na uharaya ze voti mbi ikao ndo zadjiri, ngamrengo ukaya Azali no wandru walo dingoni mwahe kwatsina furswa ziwonesa ukao ndo madhwamana wahe Komori ya leo. Nano ukaya heni ntsi ihana wakati kayo upvira harumwa tournant, pvanu ngasi harumwa tournant, ngarihundrao ye bahati inu Wakomori wadjitsanganye he namna inu wawaniliye ze haki zahao, ngamparo hadjikuu, Owakomori randzi wa ada na mila, Owakomori randzi wanazioni waonese uka ngwadjo ushinda waharayi Azali wamdunge, ngamdjosheleza mfano wa kitarehi ya ukaya ngami mnashioni, harumwa ye maha 2000, 2002 ngamfikiri. Ngami ho lycée, rishindi riwana na Azali ritowa dhwamana yakaya, newe mana nda wakaya, rishindi rihantsi préalable, rionesa ukaya heni ndrongoo Azali yadjoka uzandza, kazina udjuwa zimkinishihe namna yi. Jeune homme, vous étiez parmi les gens qui ont pris les locaux de l'ambassade. Pourquoi vous avez pris cette décision d'aller à l'ambassade des Comores pour défendre la cause ? C'est parce que nous traversons un moment qui est assez grave. Donc, je pensais qu'il y avait nécessité de faire quelque chose et je n'ai vu mon territoire que dans l'enceinte de l'ambassade des Comores. Donc, j'ai trouvé quelques compatriotes qui ont partagé l'avis avec moi. Nous nous sommes décidés à y aller parce que je pense fortement que notre pays traverse un moment de tournant. Il faudrait une mobilisation de toute la population et je pense que nous avons besoin de la notabilité. Nous avons besoin surtout des élèves, des étudiants, les lycéens, où qu'ils se trouvent, s'ils se mobilisent pour ce combat noble, un combat qui consiste à dire que Azali n'a pas été élu et par conséquent, il n'est pas légitime, il n'est pas en mesure de diriger notre pays. Ce combat est pour nous tous. Wakati mladjao mengoni mwa wananyasi ikao mdja pvanu, hautukuza ye maandamano yanu, hauka ye maandamano yanu, harumwa wandru wendji wayonesa ukaya ntsi maandamano ya parti, au ya mdji, au ya siasa fulani, sha mdja pvanu hanyu ntsi pia, tsikandza nidjuwe, ele fuvu walirenga pvanu, au ye namna waonao wandru wadja pvanu, ye ze ndrongoo zaho uzione namnadje? Bon, eza mwando za udjuzisa ridja pvanu ha hindri, ngaritsaho ndrongoo hindri. Yo ndo muhimu, ya lazimu ridjuzise. Ridja pvanu hauka sontsi pia ngarandzo ridafiwe demokrasi. Ngaritsahao she ipvandre sha utsaguzi sha mkomori shistehilwa. Epvo nge si karidjadja pvanu risaidiye mndru wa siasa au parti. Sha ridja pvanu rambe ukana she ipvandre sha utsaguzi sha mkomori shistehilwa. Ngaraminio ukana ze nyi tsaguzi zapvira kazidjapvira ndro. Epvo nge ridja pvanu rambe karitsi d'accord ne ze ndrongoo izo. Ngaritsahao eze voti zafanyiwa zilwa, pvafanywa voti za nyumeni. Ye mndru udjo votiwa reka Azali, reka mndru adji, ike hatsagulwa ha namna za haki, za ukweli, sha tsi ndo wizi wa. Dandzi la hanyu ze voti ziredjeziwa. Na ziredjeziwa, apvo kapvatsi dandzi la sa tsena. Karina udjo kantsi pvanu rirumwa ni mndru yahiba nyitsaguzi. Elewa? Mwanama Mladjau, ngamfikiri ukaya holiho ndizo wamba opvanu, neheza tokeleya, nena mno ikao owakomori wadja pvanu ha wendji, huone mashababi, huone wandru waduhazi, tsikahandza nidjuwe, haku, haku, wewe, leo en tant que we mwandzishi wa ziyo, nezipvirao, ne wandru ikao ngwadjao harumwa ze réseaux sociaux, wemenya ye mbwana ikao owakomori ngwawaniyao, yeze ndrongoo zinu udjo wambia ndrongoo hindri? Ngamdjo wambia ukana leo wakomori waroha. Harumwa emidji piya ya ntsa na ntsa yahe dunia, uka ngapvo Senegali, tsiono Senegali, Poitiers, Marseille, hunu, na wasaya na wasaya. Epvo nge, tsikandza nwambie ukana pvanu mkomori tsi nde wenshi Komori bahi. Uka Komori emana yenshi yo ndapvo uka ngasi hunu, ngarisi nde wandru walo hula. Wele wasi wa Komori, hena mndru ngena passeport yahe ya shikomori. Epvo ngasina ye fursa ya hamba ukana karitsudjibiwa ne zidjiriyo Komori. Epvo nge tsikandza nwambie ukana ridjibiwa na so ndo wandru walo harumwa ze réseaux sociaux, amba ukaya nyi mndru mlo manga, izo ndrabo kapvadjadja wandru, izo ndrabo kapvadja fanyao. Na nyi nganyi ngasi sontsi pia ngasi harumwa mbwana ndzima. Pvanu mfumatso, mndru wandzo adjirende mfumatso kana ushinda rimzingare za nvu yaone. Kapvana mfumatso mure yazidi yaola pvoko katsutsaha aone. Epvo nge mapicha ngayo yapvo, e mafoto ngayo yapvo, o binadamu udja pvanu leo, udja Marseille no mahalani hontsi pia. Msali dja malingu djo djone dada amba ukana pvanu pvwadja ma Africain, ama pvanu sisi ma Africain, na ma Algérien, na matidjiri nende nisha yo problème ahe, she mana adjo hamba izo ndapvo ka ngurindi ndo ngudjo kana, yentsi inu ngerindi ndawo hako wakomori walamuha. E génération ya pvasa tsi nde ya djana, kena ukiri mndru atsonde arenge kiesi yatrie bulletin yambe tsihundru djau ikao ndo atsondaza. Na djo kana pvale ngapvo mbano wambao smartphone, ngapvo mafoto, nga wandru ngwadjuao filmer, kana ukiri ze owidzi wa djana, kono kiri upvire leo, izo zihisa hale. Mengoni mwa wanazidjana hama ndawe, hususwani wanazidjana walio Japon, waonesa leo harumwa ze réseaux sociaux, yokaya, eka kweli, e waziri wahe ze habari za pvondze, ngu amini izo yahamba, usiku yahe ke conférence yokaya, eka pva izo kweli, owandru watabishiwa harumwa ze prison, izo ndrongoo za kweli, ngudjo djisolidariser ne gouvernement. Ye wewe holiho, wandru wandiso shemezo ka, nge lazimu wo, eka ngu amini ze ndrongoo izo, yarohe harumwa ye gouvernement iliyo leo, mana pvatsi hadabu. Ye ndrongoo hama ndizo pvao ngodjo zunga mhono, au ye impression yaho ndrongoo ndini? Otsi hadamu, pvatsi hadamu. Yo wandru ngwa, yo wandru waziono. Zila waziri wa pvondze yahamba ukaya eka ndrongoo za twabiya mbi au ndrongoo ndziro zidjiri, ngudjo lawa harumwa ye yezi. Leo nge harumwa yezi. Ye wewe udjo mwambia ndrongoo hindri? Wo ushiya uka juzi tsimwishiya haka ufanyiliwa interview ni Msali Djamali uwo. Hamwambio ukana ri ngutsaho Tufeili ya extradewa. Bari hafanya espionnage. Na pvanu tsikandza nambe wandru ukana, pvanu journaliste, eka hende gendarmerie ngutsaho ahundre information, adjuwe mahala ni mndru yafungwa. Iyo tsi espionnage. Yo nde hazi ya journaliste, ngapvo mndru wa siasa yakandza votwa président, yarengwa yafungwa, wandru watsudjuwa ngenda hupvi. Eka journaliste amba ngwandzo adjuwe information iyo, adjuwe mahala ni yaliyo, yapvo katsufanya ndrongoo zasa tsena katsi nde hazi yahahe. Eka kwatsutsaha adjuwe, yo problème ha wadzihe journaliste adzidjuwe, sha ho ka journaliste. Mtrangazadji yadjuhe yatsahe, wo pvanu mndru yakandza yatsagulwa raisi yadzihwa, wandru watsudjuwa mahala ni yaliyo, yandzo yazidjuwe, yapvo kapvatsi hazi udjumwa yapvo ya ujournaliste katsi ndiyo, yapvo ngena adjuwe ukana, watsido confondre makalima. Elewa, journaliste utsaha information, katsufanya espionnage. Monsieur Mladjao, vous avez participé à cet événement qui est la manifestation des Comoriens à Paris ou dans l'Île-de-France. Quelles sont vos impressions quand vous avez vu tous ces jeunes Comoriens, étant dimanche, se sont mobilisés, sont venus participer à cette manifestation ? Depuis que vous étiez en France, est-ce que vous avez vu une manifestation pareille ou non ? Oh, j'en ai vu, mais en tout cas là, cette manifestation est remarquable. Et je me félicite parce que je commence à constater que la population comorienne commence à être conscientisée, parce qu'elle comprend qu'on n'est pas là pour défendre un homme politique, mais nous sommes là d'abord pour défendre les droits du citoyen. Les droits du citoyen, c'est-à-dire le respect de son bulletin de vote. Que ce soit un autre ou un tel ou un tel, un homme politique qui sera choisi, il faut que cet homme politique soit choisi par la population. Il faut que ce soit la majorité qui décide. Donc je me réjouis de voir que la population comorienne commence à être conscientisée, à comprendre ce que c'est que la démocratie et à se lever pour défendre ses droits. Et quelles étaient vos revendications à travers cette manifestation ? Ben, les revendications, c'est celles que tout le monde connaît, c'est-à-dire que nous ne sommes pas là pour défendre un homme politique, d'autant plus que parmi les 12 candidats, il y a certains que nous rejetons parce que nous considérons que leur bilan n'est pas assez défendable, mais nous ne sommes pas là pour les défendre. Nous sommes là pour défendre la démocratie. Donc la démocratie, c'est le respect du droit. Et ce que nous attendons aujourd'hui, c'est une nouvelle élection, qu'on annule les élections qui se sont passées. Nous sommes là aussi pour demander la libération de Campagnard, un des seuls patriotes de ce pays, et nous demandons une nouvelle élection pour que nous ayons des vraies élections. Les jeunes Comoriens demandent... Azali peut être réélu, hein. Il peut être réélu avec ces nouvelles élections. Mais quand il sera réélu avec des élections libres, nous allons le respecter en tant que président. Aujourd'hui, il est que le président d'un petit groupe de crapules qui gouverne notre pays. Il n'est pas notre président. Les paroles s'envolent, les écrits restent. Est-ce que, étant écrivain ou étant un homme de stylo, est-ce que cette histoire, vous l'avez commencé à écrire ou non ? C'est ce qu'ils attendent, les jeunes Comoriens. Moi, en 2016, avec la mascarade qui a eu lieu avec le 104%, j'ai commencé à écrire un livre et je l'ai fini. Il est chez l'éditeur, il sort le 30 avril. Je l'ai appelé 104% Sabena. Si vous venez sur ma page, vous allez trouver la couverture du livre qui sort le 30 avril, 104% Sabena. Ça parle de la même chose, hein, mais sauf que ça parle des élections de 2016, ce bourrage d'urnes, le non-respect de la volonté du peuple. Ça parle aussi, à travers un homme politique et son parcours, de la catastrophe des Sabena, hein, qui, en 76 à Madagascar. Donc je vous invite à aller le lire. Effectivement, c'est mon troisième livre et ça parle de ces choses-là. Donc, mais ça, l'écriture, c'est-à-dire l'histoire d'Azali avec tout ce qui se passe en ce moment aux Comores, est-ce que vous l'avez commencé à écrire ? Bon, là, on peut pas écrire tout d'un coup un livre comme ça, parce que ça prend du temps. Je vous ai dit que le livre qui va sortir le 30 avril, je l'ai commencé en 2016, hein. Donc ça prend beaucoup de temps. Mais certainement que c'est assez inspirant pour quelqu'un qui se met à écrire ce genre de choses. Ça nous donne des idées pour pondre quelques écrits. Marahaba, mwananyasi Mladjau, ngamfikiri ukaya huonesa ze ndrongoo zaho, apva ngaridjo utsaha mwananyasi wasaya ili yarionese ze impressions zahe. Marahaba mendji. D'abord, je vous remercie de m'avoir donné cette opportunité. Je tiens tout d'abord à rappeler à la communauté comorienne partout sur le territoire national, mais également ici en France, que cette manifestation que nous constatons aujourd'hui est d'abord le résultat d'un événement tragique qui a eu lieu dans notre pays, émanant d'un système à la base censé d'être une démocratie. Le Comorien a été invité à s'exprimer pour manifester son soutien au sens de la démocratie par une vote, et ces votes ont été malheureusement détournés par un régime qui a fait foi à aucun respect des droits dans son propre pays. Nous sommes aujourd'hui plusieurs générations aujourd'hui. Il y a pas mal de jeunes que nous voyons là. Et c'est d'abord un système que nous mettons en cause. Il ne s'agit pas uniquement de parler du régime d'Azali. Il faut que ce message d'abord soit compris. C'est tout un système qui, depuis 42 ans, voire même 44 ans, les Comoriens ne voient pas un avenir meilleur. Na mwanama bwana, holiho hwisa urongoa Shifarantsa, rikandza holiho nde Shingazidja, uronese namna wandru wadja pvanu leo, no muhimu ikao ngo uoneso ukaya ze ndrongoo zirengwa he namna lazimu, ila ukaya walo hula ngwambo ye situation ngiyo maîtrisée, ye hunu pvanu ye situation ngiyo dje. Ngamfikiri ama marahaba mendji mrongoa Shingazidja, nihonese ukaya pvanu ye maandamano muyaonao yanu leo yanu, yantsi ya Paris bahi. Mwanama pvala ka urongoa shiluha Shifarantsa honesa ndro ukaya ngayo Marseille, ngayo hata La Réunion, ngayo même à l'étranger. Sisi wa Komori, rahima pvanu. Pvanu, haina dunia yo hangalia wo mfano heze ndao hundrwa djina. Eka rika uha bavuni pvala ngarionao kaya wananyasi wa Algérie, wahimi randzi Farantsa randzi, wadai ye haki yahe mwana mwa Algérie, holiho nde système yarengwa ne raisi mwa Algérie, iza ya pvanu rizambao mwono kaya e raisi mwa Algérie ha démissionné. Pvanu, e Mkomori naelewe ukaya pvanu e shariti ya nvuu radja Ulaya, rika udja ha ufikiriya ye ulo Komori. Apvo rimfikiriya rimtsahe ndrazi za mali, rimfikiriya ridje ritsahe pvanu adje asome, djawe eka we lazima rimfikiriye, eka rono kaya nge harumwa entsi yahahe, katsina nafasi ya udja urongowa, ya udja uroha yende pvondze, ya udja udai haki yahahe. Iyo mbwana pvo kawo. Ngamupvoshelo marahaba pvo watsu ngeza ndjoka urongowa zinu ngozo pvanu. None soka wananyasi wambao ukaya mndru nadja hunu randzi nge adja adji manifeste. Ndo mwone soka ya, yapvo yende ulo hasara ya. Hauka pvanu inu haki itsashiwao ye Mkomori re yazalwa re djoka uzalwa. Karina udjo kubali ukaya ye ntsi ngiyo harumwa contrôle. Wakati pvo kawo, hainu siku, karitsoambiwa sha ngarizonao, ngapvarengwa wanadamu wotulwa prison, watsino ka hambwa hayebi, hau hawa mndru, hau hadeya mndru. Sha ngwatulwa prison, sibe uka wadai haki yahao, harumwa entsi yahao. Washile mdaliyo wa Komori walio masiwani, ze ndrongoo ikao nganyinizo hunu Farantsa, hususan, ndrongoo hindri, washile mdaliyo wa Komori walio masiwani. Pvanu karina udjo dai ndrongoo zindji, tsotsi lwamba hukaya, ha handani, pvo pvwaratsahwa voti, harumwa entsi, riamini uka ze voti zo kazidjaparaniha, apvo kapvatsi mdai wa handani tsotsi lo ukaya, si hwamba ukaya apvo ko yahundra. Hauka ze voti kazidjafanyishiha, apvo kabla ya hwamba ndrongoo zontsi pia, ndo honesa madhwamana walo yapvo ukaya, ze voti zila, na redjei la tabuni, ba kazidjafanyishiha. He kidasturi ya haki ya sharia ya ntsi. Naam, apvo mwana mabwana. Mela mwando rakahandza, rambie wananyasi walo Komori, ridi wonesa ukaya, revendication ya lazimu idunge na yapvo. Ndo uka ketsubidi pvwakaye mndru Mkomori, randzi Kampanyari, randzi ndo wananya wasaya, randzi Sambi, randzi wananya warengwa kisiasa, wafungwa ha sababu ya siasa, eka ngariamini ukaya kapvatsi sharia. Eka ngwarengwao ha udja ntimizi. Ili wanama djuka udja wadjibu, warudini wanikele djawabu langu tsena, ntsidjo do komanta. Ukaya, si ngarandzao eka mwana Mkomori, hawe mndru Mkomori, dhwamana Mkomori, ngufungwa, nafungwa sibabu ya hukaya, haundri hauka ngapvo haki ya sharia, ya mhukumu hauka zo kweli zo sharia. Sha tsirengwa hatulwa ndani, habaliliwa nyumba, hawatulwa harumwa lajoli, ya sibabu ya hukaya kapvatsi sharia. Pvanu ni ngariwaniyao randzi, ye sura ya ntsi pvo uka sharia. Iyo mbwana pvo kawo. Haina ntsi reke Mkomori ulo Komori ngwandzo reka kiyazandza, haina ntsi yo ukana sura ya ntsi, eka ngapvo sharia, yo nde ndrongoo pvo kawo ngarizambao, na ngariombao ukaya wananyasi wariparao. Werishangaza uka ringa pvo wananyao hunu, watulwa harumwa listi, yo uka wenda Komori, ngondo wafungwa, rambe ukaya ini hali, ntsu amini ukaya, yezi, ngedjo henda daraja hata ya suli daraja djiyo, ikaye, hauka ina Mkomori udjo rongowa be tsi djao, ngudjo fungwa, hauka, yapvo nyumba ndazi, ziyo ka wafungwa, hauka zi nyumba pvo kazina ngwayi, hata ile limarufu ngere ziwa pvo kanuri hamdru wafungwa, hauka kapvana uka nafasi, wassalamu alaikum. Naam, mdzadze. Afikiri ukaya wakati unu, owadzadze ono leo hunu Paris, kapvatsi mndru ikao halala, owadzadze walio kenda harimwa ze nyikumbi, wende harimwa ze madjilisi, sha ono ka zinu zo muhimu, zo ndrongoo zaritsanganya pvanu, hawontsi pia wadje pvanu, haina mndru ngwandzo arenge funvu, yaonese le harimwa le djafo la molaye, ze ndrongoo ikao ngazimtukiyao, ze ndrongoo ikao ngizo masiwani kwatsu djibwanizo, haiso riparisa mdzadze mdzima ikao mengoni mwa wandru ikao waka warenge ye ambassade mateka ili ya udjidai, ili yaonese ukaya sisi sontsi pia si wa Komori, nele djumba linu lahatru. Tsikandza nidjuwe, eze ndrongoo zila mzifanya namnadje? Assalamu alaikum. Ze habari salimina, mi mdzadze Mkomori. Nisikiti hapvo, neze ndrongoo zipvira Komori, karidja pulwa, karidja rumwa, karidja salitiwa, sha ritsodjuha, rika uona ze ndrongoo zenda nayi, rende rifukuwa le djumba la ambassade hauka lila, tsi la mndru mdzima. Lila lahe wo wa Komori, wavivo Farantsa, na wo wavivo ailleurs, wadje hunu wendo ambassade. Eni mndru ngena lazimu ya tarumu ya ambassade. Haina mndru ngena lazimu ya tarumu ya ambassade ya Komori. Hauka ila tsi ya mndru mdzima. Ila tsi ya Akiki, ila tsi ya Azali, ila yaho wa Komori kamili. Pvatsu ridjuha, rende ridai ambassade yahatru. Mi mongoni mwa wandru, wadzadze, wadjuha wende wadai ambassade ya Komori, hauka mi Mkomori. Zo nde ze habari zanipveho ambassade, kazidja ukaya, karidja rumwa, karidja pvulwa, karidja, ritsodjuha ridjitowa volonté. Holiho mdzadze udjitoleya, haizo ndo waka, ye wewe zinu wakande wazaniliye, haku ambassade zinu waka ziutukiyawo, ziutabisha we roho yahawo, zakande wazaniliye hindri. Izo nakana nazaniliye, ndeze ndrongowo za Azali yazifanyawo e Komori, yarengo wana hatru, no wananya hatru, yawafuma djanuni. Yawafuma djanuni, inu tsi haki, hamba ye mndru Islamu, ye ndo towa mawaidha, na ale mawaidha ala ya ndrabo. Haukaya, yo nde zaridjusa rendo ambassade, mi nde natsongesa, mi nde mndru mdzadze nadjuha wa miche nendo ambassade na ingaro wandru waume, raka ufakuwa ye ambassade ya hatru. Hauka ila yaho wa Komori kamili. Epvengeye, mi tsika mtukiwa neze ndrongo Azali yazifanyawo. Yarengo wananya hatru, yarengo wana hatru, yawatre shivani, yawafunge, bure, bure, bure. Owasa wolwa wafe, ye makaburi ngawo yapvo, ye tarehi ngedjo ndo mduwa. Naam, apvo ripvosha marahaba mdzadze, apvo zindrongo zinu zontsi piya, zihulisho wandru wontsi piya, haina mndru ngalazimu yarenge mrongoo, ili yaonese otukivu wawe. Apvo ngaridjo upara wakati wa saa. Naam, mdzadze Baraka, pvahori kandza ridjuwe, eheli wewe zindrongo zinu wazirenga, ne zindrongo ikao haku harumwa rwaho, ziutukiya kudjadjibiwa, hata wadja harumwa maandamano yanu. Ewa, assalamu alaikum. Bahi, esha nipveha pvanu leo, ndje nimoneseni, nionese owadzadze wahe masiwa kamili. Ukaya kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hauka mi mdzadze. Nena mdzadze yashemeza yarahele dandzi la mtrumwa Mungu. Kana uka radhi yaone mwana, yaulwawa, yafungwa, yakoze. Ntsuhamba eza ndrongo za hufa. Leo nyi udjuwa nyontsi piya ukaya mi mdzadze wahe Ngazidja, mdzadze wahe mashuhuli. Usiku wa leo ntsidjo ka mwa madjilisi, ukumbi, piya. Sha kotsi mdjumwa wo wana hangu, waulwawa, wafungwa, wahafa. Apvo nge, bo wadzadze wahe Ngazidja, yahe masiwa kamili, na rilamuhe, rihimiliyo wana hatru. Warohe harumwa baya, entsi yahatru yendelee usoni. Ngasi en 2019, na rentsi, ritsitsoka magondzi, ridohohorwa. Allah, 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 Allah. Owana ngwangamiyao, owana, na si ngarambulanao bo wadzadze. Ngwamdjuwao uwo ni mvumbu wao, kuna udjuwa uzaya ukoze, unulile wahangu. Henye, iho ngenda wodo ha Mnyezi Mungu. Ntsudharau mndru, ntsusoza mndru adabu, haukaya mi mwana nalelwa. Mi dodo mbashile, ngamwe harumwa djindji la Paris. Assalamu alaikum. Afikiri ukaya. Mimi nidjuwe wewe sha upveha pvanu harumwa le manifestation yanu. Umuhimu hangu wanipveha harumwa manifestation yanu, hama ndo wa Komori wontsi piya, walio harumwa zentsi mbali na mbali, randzi ndo walio hunu Paris, Marseille, hata he midji yontsi piya ya hunu Farantsa, no walio ye midji mindrwadjina ya heze ntsi mbali na mbali, no wananyasi walio Komori, wataabishiwao. Tsika muhimu nitsanganyihe ne peuple ya Komori kamili, wahenda pvadzima waono ukaya ze ndrongoo ye sirikali ya Azali wazifanyao, kazitsulingana ne ntsi yahatru. Pvangu tsiono ukaya zo ndrongoo bani mwami, udja ningariye e mabani hangu, no wazee wahangu, ne maulama, ne mazehu, ne mazarifu, no watiti, rambe ukaya karidja kubali ze ndrongoo zahe ze piège, zahe migala, ikaziziwao wo mabani hatru no wazee wahatru walo masiwani, werengwa we ulwaya, na ufungwa, na uhazabiwa, ha ndrongoo zitsio na mba sharia itsoka yontsi piya rirambuwao. Ukaya wanu, wandru wakaziziwa migala ili waulwawa, Ba yangu a dérangeo, e ezi ya Azali Assoumani. Naam, ngapvo sina mwananyasi tsoyi artiste pvahe, yakandza yadje yaonese ze fikira zahe, holiho izo Cheikh MC yazamba, yamba nge lazimu, hayini pvanu pvalo Mkomori, yadjionese, hayini pvanu pvalo Mkomori, haulikaya, walo Komori kwatsu subutu rongowa, haukaya, ze bunduki ngaziwatrendeyao, rawadja fanya manif. Ye holiho hunu, ngasina nafasi ya ufanya ndrongoo hama nda zinu, artiste hama ndawe, ngo mhono Cheikh MC hau? Bien sûr, sisi ngasi harumwa e Komori tout d'abord, karitsi harumwa siasa. Tout d'abord, ngasi harumwa e Komori parce que jeunesse ngedjo souffre, parce que au plus tard, nde jeunesse ndo djo korengerele. Na inu, ntsiono ka ngiyo haki. Mi ntsi harumwa parti ya gauche ni droite. Sha hamono ma entsi ngendo na ina, we yadjo shinda djuhe, iwaniliye ndasi mashababi. Eka shi ushababi ridjuha pia, apvo ngedjo henda dju. Ngamumparo nyinyi ushababi sontsi pia ridjuhe rambe uka karitsudjibwa ne zilio Komori. Iye, wandru wahafa mashababi, wisho kaya wahafa, kapvadjafa mndru wo djumwa maha 40. Sha wanazidjana wahafa mashababi. Yewe wele dandzi ulo nilo hindri? Le dandzi ridjuhe, pvanu ngaridjo fa wendji, pvanu kandro ende rimwa nkodo pvatsoka wadzima wafu. Eka ridjuha, ese ngedjo ukiri pvake wandru wafe, yo kena ukiri, karina shiporo shinda riziyo, wadjo ka ufa. Mtsaha Mungu ana kauono. Wala mtsaha Mungu ana kauono. Sha nga naritsodjuha rizambe, bese ngazidjo ushanga. Message yahangu inu ngamwandzo nipveshe bwana Président de la République, bwana Azali Assoumani, nimweleze ukaya wangazidja waka urongowa wamba mtsaha Mungu ana kauono, na ufukara kopvwa mila. Eheli ya ribaliya ngutsofanya hama pvala ngopvani hao, sha katsulole yaka nge harumwa ntsi ilo na wandru wa mdunga udingoni, izo ngwafanyao kazitsulingana, rimweleze ukaya hewe, kapvatsi la ajali tsohutswa, nimwambiye ukaya rahandza, rakadjandza, ngudjolawa harumwa entsi yahatru. Epvenge ngarimuniko wasiya uwo, yadodjuwa ukaya, ngarimtsundao, na etsi hale yapvo ngudjo ndzahe. Izo ndo wasiya nakandza nimnike bwana Azali Assoumani. Na mwananyasi wa mwe maandamano yanu hindri? Ifunvu la utsongeza hata urenge funvu pvanu. Le funvu nalirenga pvanu ndo udja uka entsi yahatru ngiyo pvilili dju, niwaniliye ze haki zahe ntsi yahatru, e maraiya wadjuwa nikwa ze nafasi zao za udjitamuka, warongowe, wavoti, he kisharia, apvatsike baadhwi ya wandru, warenge nvuu ya utsaha, warenge kaye zinu yahao, sha igozi sha nvuu. Holiho, tsi nikao mndrongo unu. Ngamprofite nipvehe message harimwa ye mtukufu, waziri wahatru, waheze habari za pvondze. Hoka djana haka urongowa, hafanya discours ya ukaya, o wandru wandjiyo ambassade, wana watiti. Tsiono tsisikiti halisi, hoka mi ni swefu, mndru ikao hazingara daraja itso ntsashi, harumwa entsi yahatru, horirenga, yarirende wana watiti, na mimi, tsika mwengoni mwa wandru wandjiyo ambassade, hau manifester pacifiquement, karidja menya, karidja deya, karidja rwa mndru hitswa, sha rindjiya hau dai ze haki zahatru, hoka lo djumba lahatru. Donc, waziri hama nduwo, hohundra tartibu ya ritraité kasi wana watiti. Yo aibu nkuu, namna ikao ngamlaani, ye discours ikao ndo yaifanya djana, harumwa ye conférence de presse yahe, ya utsaha yaredjei idingoni, yo kasi tsi wana watiti, na mimi bimilki, mimi ngamdjoka mi mhuu wahe maha. Ngena bahati yoka nge waziri sha kande maha, mi mhuu wahe, apvo leo yatsi ritraité wana watiti. Naam, apvo rifanya marahaba ngaridjo holiho rimwambiyani ukaya ngasi harumwa maandamano, haina mndru ngena le funvu lahe yalitowao, e mwananyasi woye habali yapvo, ani mahutadjio ya usoma, e namna ikao yeye nguono ze ndrongoo. Merci beaucoup. Petit pays, petit pays dans son silence mouvementé, broyé de nuages. Petit pays bouleversé dans son histoire terrible, longtemps à l'ombre du diable, du gourou, à la merci des manœuvres au grondement d'un volcan en ébullition. Petit pays aux blessures mal soignées, la plaie cicatrisée, infectée. Petit pays qui baigne dans les eaux usées de la crue, la plaie violente, le pays malade, la cicatrice mal fermée. Petit pays séché de turbulences, de ruptures, d'inconscience, du séparatisme qui continue à faire trembler le pays. Petit pays vêtu d'un costume panaché, mal cousu, son tissu qui n'est ni alpaga, ni cachemire, ni laine, ni velours, une veste sans boutonnière, mal soignée, sans élégance, sans charme. Petit pays qui nage, cherchant chaussures à ses pieds, à la recherche de son astre de constellation, à la recherche d'un sourire en rédemption. Je t'offrirai ma vie, quitte à mourir. Je t'offrirai ma rose, mon cristal, petit pays de la lune. Loin des conflits, tu t'envoleras. Petit pays, arrête de te baigner dans les petits cours d'eau et les petits ruisseaux contaminés des inquiétudes. Petit pays, cherche enfin à te baigner dans l'eau du lac, bien purifiée, bien traitée de confiance et de loyauté, pour des temps radieux, car les époques meurent comme les amours. Sors enfin de ton silence et de ta sagesse pour soigner ton image. Les projecteurs tournés vers l'avenir du temps du séparatisme et des violences aveugles et meurtrières. Petit pays, cherche à décoller, à voler, loin de ton exil en silence et en sursis et en errance. Petit pays, tu es tout petit et surnaturel, ô suprême beauté. Tu es innocent et sur ton front règne de profonds désirs, malgré la tristesse morose de ton passé. Petit pays, cherche enfin une peau neuve, un visage neuf et une semence neuve. Petit pays, debout, cherche l'espoir et l'espérance, loin de ton silence et ta sagesse offensée. Petit pays, mets tes souliers et cherche la pesanteur et la hauteur, loin des préfissements, tu régneras et tu t'envoleras comme une étoile filante. Petit pays aux pierres de quatre feux, l'une bancale, les autres brûlantes, la marmite calcinée, vaincue du désespoir de tes quatre nids au glissement de son berceau de griffes de morsures. Semé de doutes et de discordes, plongé de solitude et remparts, tu resteras toujours prisonnier. Petit pays, je t'aime. Quand tu pleures, je meurs. Petit pays, quand tu chantes, je souris. Petit pays naturel, grande suprême beauté. Petit pays, laisse-moi vivre jusqu'au bout de mes rêves. Petit pays, dans ton silence, je noie. Petit pays, dans ton histoire, je bouillis. Petit pays, cherche enfin une paix durable, de conscience, loin du séparatisme et des conflits. Petit pays, je t'aime. Fais-moi chanter, fais-moi briller, fais-moi sourire, le jour se lève, je t'aime. Petit pays, tu deviendras comme les autres. Petit pays, petit pays, petit pays. Salim Mahabad. Marahaba mendji, apvo ngaridjo endelea na utsaha mndru wasa tsena wazeye waonehe harumwa ze média. Haizo wakati unu ikao ngasi harumwa maandamano yanu, ngamdjo uka emabiya pia ngwao, ngapvo wa hari na hari, ngapvo wandru wadzima, ngapvo wazade, wazade pia warongoa, apva ngaridjo nika omrongoo harumwa wazee wahatru, waonese ele fuvu ikao mlirenge pvanu harumwa maandamano yanu hindri. Bismillahi Rahmani Rahim. Jitihadi yatru yo udja pvanu harumwa le maandamano yanu, ndo udja rambe harumwa dunia, surtout wa Komori, uka ze ndrongoo zadjiri Komori, haswa nde ze élections zapvira Komori, karidjadjibiwa, nasi karitsi radhi eheli zapvira, namna ya Azali yarenge entsi, tsi nde haki, tsi haki. Rikamba Azali ola mndru yasoma ulona mba imani yaho binadamu, tsi bahi hakazwa Imamu Azali bure, sha ala kulli hali, yauwe wandru, yafanye makri zahahe, yangamize umati. Wanazidjana wambwa watawa, karitsudjuwa watawadje. Ze ndrongoo zontsi pia zifanyihao. Ze ndrongoo zinu tsa zinu rangu yarenge yezi inu, tsi nda inu apvaha, sha mwambo nda ila yapvira. Kadjafanya mba ndrongoo, tsofanya taratibu zahahe, zotsaha yarenge yezi, yakeniyo hata ntsudjuwa yaumul kiyama. Ne ntsuamini ka ngudjo nda hata iyo. Na Wakomori ikao ngwao masiwani, wakaza shetswa hanyu, nyi wandru mlo manga, hususwani nyi mlo Farantsa. Ele funvu la sana mwahubiri, hauka wala Komori kwatsu subutu rongowa. He namna ikao e liberté ibalwa, ze bunduki ngazitrendeawo manif. Haizo enyinyi, le funvu ya lazimu mwanike, au le ndrongoo ikao washemeza mwasaidie, ngamdjo shinda mwafanyile ndrongoo hindri. Ngarambiao wananyasi walo Komori ukaya, na watuleze roho zahao. Basi si rilo hunu, ngasina ze nafasi zo hima hama usiku dja leo inu, harumwa emidji yahe Farantsa pia, riwane neze twabia zipvirao Komori. Epvo ngwe watsi setama ya ukabala wasa waganye. Non, non. Sisi ngasi hunu ngaridjo wana heni namna yontsi pia, neri hubiri entsi yahatru itsiangamie. E notabilité lo Komori wontsi pia tsena, ngomshelevizao notabilité lo Mfarantsa. Haizo rikandza ridjuwe, ye nyinyi, ze ndrongoo ikao ngamdjo hambia e notabilité lo Komori, hauka nusu yahao ngwambo wo unguwa, ngapvo walo hula, ngapvo walo hunu. Ye nyinyi ze ndrongoo mwadjwandza mwambia hindri. Ridjwandza rambie notabilité kana warentse ze ndrabo. Ba ngarionao harumwa ze réseaux Facebook, ze ndrongoo zidjiriyo. Juzi riono mndru mdzadze hatru Mwikoni, yenda yahima yafanya bundjiliyo, yaonesa ze twabia zilo pvontsi dju. Halafu ya wandru wakubali discours yahahe, entswa pvili pvwa wandru mababa, wende wafanye contraire yahe zile mdzadze ola yafanya. Donc, eyo nga irisao uka, leo wandru mababa, wambwa madhwamana wa midji, ngwendo wado shindana na wandru wazade. Wandru wazade wasa warambuwao, wowo ngwarambuwao ukaya, entsi yangamia. Eza barindi ni watso ukubali ke entsi yangamia, waishile mdru oyi. Na wamwishiliye. Naam, afikiri ukaya ngapvo wanazi Ngwa, haizo tsikandza nidjuwe, en tant que mbaba wa mwana, mndru yazaya, leo yakantsi dahoni, yerwa le pinda, ewe ndrongoo hama nda zinu, ne sirikali hama nda inu, ngodjo towa naswiha hindri. Kapvatsi usura mba ukaya izo ndrongoo ndziro halisi. Uka ho mndru yakantsi dahoni yerwa le pinda lahe mwana, izo ndrongoo ndziro kabisa. Sha izo mi nakandza nendjeze pvanu izo mbaba hamba, surtout ndo wandru walo masiwani. Asi d'accord ukaya wabaliliwa. Watsirongoa, wabaliliwa, watsifanya hena ndrongoo zofanya. Sha, izo rirambuwao ndo uka harimwa entsi yahatru hata wasula pvaha. Eka entsi yahatru kaidjawana ze problèmes kazina ulawa. Ze ntsi za développé ha piya, ze ntsi ziwana rangu. Ati kodo mo kanga si washashi, kweli ka si washashi. Sha heni wakati wadjudja raisi harimwa entsi yahatru, yotsofanya zo yandzao, mpaka riwana. Ye ntsi yahatru kaina ukiri, kaina ukiri ipvwenzao, hau kaina ukiri ya madharau ya rentsi, heni djodja watsofanya ntsi dharau, kabla raredjawana. Ilo ndele shauri lahawo, na pvo nga wandru wasa wambo kana te amani, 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 ne amani ketsudungwa. Amani kaina paro ketsudungwa, ili la djimbo, lili djimbo, amani, amani. Ye amani hata ndi, wandru ngwafao, wandru ngwangamiao, wandru ngwafao ha ndzaya. Kapvatsi hata zikiriyo. Halafu tsi unamboka amani, ye ntsi yahatru, na tsena izo kamwambo walo wa masiwani. Be ikwa ngwa wandru wamba ukaya, kanyina hakiba ngadji Farantsa, bien sûr ngasi Farantsa. She mana ratawa radja Farantsa ndi, unu tsaha mayesha, nde mana ratawa. Donc, ye ntsi yahatru, kaina ukiri ipvwengao, kaina ukiri madharau unu ya rentsi, rayedjawana. Rayedjawana. Naam, mwanama hwishiya izo waziri Msaidié yahamba, yambo warentsi haukaya iza onga nizo iho, iza turike nizo hunu. Ele funvu lahanyu, nyi wandru mlo hunu, ikao nganyi hula, leo nga Msaidié wa Komori hula, ele funvu lahatru, sisi hindri, si wandru mlo hunu. E funvu lahatru yaka ulazimu rilifanye, ika ulazimu o mwezi wa juillet août ritsende Komori. Riwone kangedjo hwenda pvatsi nasi. Izo ndizo mimi niwonao maswilaha harumwa izo wanadamu wadjoshinda wafanye, rishinde, haukaya wandru walemewa, angaliye zapvira juzi, le pinda hotsoba lwali lende Mitsamihuli lavuriziwa, hama indru shitsona maana, na izo kazirendwa, hena mndru yaone tabia ila, apvo katsura Mnyezi Mungu yenye, wandru nare Mnyezi Mungu ba uwo nde mwinyi hukuma. Ezo wadjo zambe mabani haho ma notables walo masiwani hindri. Wawo warende hama wararazi. Eni mndru ngutswandza yonde mba hindru yale bahi. Sha wo kwatsina ukaya pvanu entsi ya ile mbeleya, wandru ngwakozao, izo ndizo wono maswilaha. Eni yaundra mba hindru, yani nko mba hindru yapvo she, apvo bahi. Yo siyo wadjo kandza unike o maulamau. Wandru ikao wasomo, we mila ze ndrongoo zinu, hindri, pvao. Ezintabisho hakuu ndapvo yakale swala lidja dziro hakuu no ndjasoma. Sha izo nakandza nambe, ndo ukaya wandru wambo ukaya, ولا تكونوا للخائنين خصيما, wandru kwadjo himiliya ye udhulumu, na wo ndo wamwimiliya, wo ndo wamnikwe haki, wo ndo wamba mawo, ye pvala izo warisomao, nizo wambao ezila ndrabo haudje. Haukaya wamba mndru kwadjo himiliya mndru udhulumu. Na ngwadjuwa ukaya mengoni mwe dhuluma yapvira leo, ndapvo radjitamka ramba kariswandze mndru oyi, no raswaza mvuka na mwandze. Ye pvanu leo wandru wasoma warambiya ukaya, العين بالعين، والأنف بالأنف، والأذن بالأذن، والسن بالسن، والجروح قصاص. Ya Rabbi, mwanadamu haulwaya, maulama umhimile ya muwa ukaya ngena haki. Wanadamu wafungwa pvatsina haki. Haki kamwimiliye mndru wainga mambo ngena haki. Kamtsuono kaya pvo ngamrambiya urongo izo mtso urenda. Almuradi, ye dhwamana yinu, ngaririho wasoma ndo wa mwando. O wa pvili ndo wazee wahatru. Hauka wazee wahatru, warizaya, warilele, warisomesa. Ika ulazimu ika pvaha ngasina entsi ila ngariendesao. Wemiliya mndru hama ndoyi, bahari ngwatrino mapesa. Harumwa emapvosho yahawo, wadwaze mila, wadwaze ngada, wadwaze wana, kwatsina ndrongoo katsi mkudo kaya, ye mapvosho yadjaye. Marahaba mendji. Marahaba mendji, ngamdjibiwa halisi mana nareka funvu harumwa emahafala yanu nde ze ndrongoo ika ngazidjiro harumwa entsi yahatru ya Komori, ika ngaridjuwao sontsi piya uka karitsi d'accord neze zo ndrongoo Azali yafanyao nde ne she kundi shahe. Pvoko iyo nde yaninika ruhusa usiku wa leo unu, ridje pvala, ritekeleze ezilo morohoni hatru, Hususwa mimi izo nadjo hamba ka zontsi pia ngaridjuwao si Makomorien, uka Azali hahibi ze voti zahatru. Uka ze voti zahatru zila tsi voti zahe makandida 12. Sha zila voti zahatru si Wakomori, renda ravoti, rilo contre ya Azali ne yezi yahahe. Ye message wakandzo nike Wakomori walio masiwani, holiho nda izo zadjiri izo, ro wahafa, reze voti zahibwa, ye message wadjo lazimu wanike, hawamakinisha holiho sisi rilo hunu ngariwadeliyao hindri. Izo mimi nadjo hambia Wakomori. Harumwa ka Azali, rimtsaha, rifanye maswilaha, rikentsi pvadzima rihadisi, hata yeye katsukiri ye mahadisi, rahadisi ndaye ntsi naye. Sha ngwandzo guguru. Pvokwe mndru guguru, yetsorumilwa guguru pvahe. Pvatsu ritsi, tsidwa kantsi rambo kaya, narifanye maswilaha, narifanye maswilaha, narirumiye guguru pvatsu. Naam, apvo ripvo sha marahaba, naam. Na si mimi ndjo handza nambe ukaya Azali, ye sirikali yahahe, ngwambo ka ngwauna mapesa ngwadjilipvao, harumwa ye sirikali yahawo. Sha sisi me diaspora rilio Farantsa, harumwa ye diaspora yontsi pia, karitsina funvu ikao ndo ndo walipvao ye mafonctionnaire ya Farantsa. Mimi ndjo habilo kaheni pvahanu pvalo fonctionnaire, ali pvaliyo diaspora. Rike radhi, ritsipvehe beke barua Komori. Sha rifunge ze kantini zahatru, ne ze biswara zahatru za kila douane. Rifanye harumwa mezi mili, mezi miraru, hau mwaha djeheli kaundo Wakomori wahamba pvanu. Rione Azali eka ngudjoshinda yakena mapesa yadjirumiliye harumwa ye sirikali yahe. Naam, apvo. Kaya sisi tsi nde riwanika weze mapesa. Apvo ripvo sha marahaba. Holiho ngasi pvanu wananyasi wontsi pia rimwambiani ukaya mabeya yontsi pia ngao pvanu, haizo nga mwananyasi wasaya yakao hadja pvanu, rikandza ridje ridjuwe le funvu laho walirenga pvanu harumwa ye maandamano yanu. Le funvu larenga harumwa ye maandamano yanu, ritsoka handza ridje rionese ukaya ngasi pvadzima na ulutter, ili riparise ze droits zaho Wakomori. Eze droits zinu nda zipvi? Zo nde ze droits civils zahe na Mkomori. Na izo haki ko mwanadamu ngebidi yazaniye ze haki za kiraiya, ze haki zahe masitwayi. Ze haki izo, yo ngapvo e haki yo mndru djuwa yarongowe, pvatsina uka hada mndru, ngapvo e haki yo mndru djuwa yatsunguwe, iwo mndru yaone uka nge haku yarume mndru, yatawale mndru, e maudu ya mndru. Mengoni mwa ze ndrongoo zizungulao harumwa réseaux sociaux, usiku wa leo zadjuha ndo ukaya holiho ndizo e waziri wa habari za pvondze yazitekeleze ukaya kadjadjiviwa ne ze ndrongoo zafanyisha harumwa ze prison, leo pvafu wandru, wandru wendji ngwatsahao ya démissionner. Enu kwa kalima madalilo, ngolingo mwono au ngwambo dje? Ekaya dhwamana mwendza imani, mimi zwa mzungu mhono, kaika dhwamana nge na imani. Hawono ndrongoo yo, ko pvanu zinu tsi handani ya zambao, ngamdji amwesheleyo kaya ministre des Affaires étrangères hafanya conférence, hashahidi ziziwa acte yadjiri ni Faiza Sule, pvaye hapara, hapa haonesa, pvadzima no wandru wakanda nayo yapvo, kapvaka ministre Chatwiri, pvaka ntsweshela ndopvi, haonesa uka kaya ze ndrongoo izo nguzi hakikisha ka zo kweli, ngudjo dji désorganiser ne gouvernement. Ani kana uka, ani kana utsanganya mba ndrongoo ya ne gouvernement. Eka yeye, kweli, ngena imani heze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo zinu ngusanto kaya zo kazitsulingana. Kazitsulingana no myeshi hahe. Kazitsulingana ne maarifa yahahe. Kazitsulingana ne ntsi. Apvo ngarilindao réaction ya ministre des Affaires étrangères. Sinon, apvo izila yambe ntsu ilo ka ngudjo dji désorganiser ne gouvernement. Eka ze ndrongoo zila zirendeha. Apvo ngaronao kaya izo ndrabo. Hawidji o shababi wadjushila ze ndrongoo zinu usiku wa leo unu, haukaya yonesa ukaya, o wandru wahafa mashababi. Ye wewe, harumwa ndrongoo hama nda zinu, holiho mashababi pia wa pvanu, uziono ha namnadje, uzirenge namnadje? Pvanu, raredja swili zaho wandru wahafa, mimi zo nakandza ntekeleza pvaha, pvanu apvaha karitsi mashababi. Apvaha ngasi madhwamana, kasi nderilo madhwamana ya wana pvaha. Karidjo handza ye ntsi yahatru ike na mwendo mwema. Uka si nde ridjo uka madhwamana he ntsi maulu. Karina djo uka madhwamana eka ye ntsi ngiyo na itsengwa nayi. Izo nde za handani. Donc, ngamdjoshela kalima dzima mwana ya zamba djana. Hamba pvanu leo, inu ntsi mwana ya mapolitisien. Inu mwana ya huria yahe ntsi. Hoka mkinishi ha maudu, ngaridjo kahandza ritsunguwe mwema. Ngaridjo kahandza ritsungu mwema, dhwamana mwema yarendese, apvo karina udjo tsunga dhwamana mwema yarendese, eka yentsi ngiyo ne mikontsi inu, ngebidi rike na mikontsi mema ya kidemokrasi, ya droit, na namna yodjo udjitekeleza, na namna yodjo uzungulie, namna yazungulie, engeye ridjo rike madhwamana. Ngamdjo redjei tsena, usoni mwizo, pvanu pvafu madjaishi, na si ngarikozao, wo mashababi, rabe kwa usi mashababi, she kistaarabu, pvafu madjaishi, pvafu wa masivili, yo wadjibu, pvafanyiwa anketi, ile maraiya waeleziwa ezadjiri. Sha pvanu maraiya ngwao harumwa suspense. Ngwambao ila opposition ndo wa préparer zila. Wa opposition ngwambao ila complot yahe sirikali. E maraiya, ani e maraiya ngwao harumwa balbala. Idjo ka wadjibu, enge mahakama, enge daula ya Komori, hususwani nde mahakama. Parce que wandru walo no huriya, wafanye anketi, ili wafanye lumière, ili watiye weu, uhusu ezadjiri zaho wananyasi wafiya harumwa e caserne ya Kandani. Naam, mwananyama, ngamfikiri ukaya hueleza ha uwadhwi, apvaha ngarandzo rangaliye mwananyasi wasaya, ili ze ndrongoo zike ha windji, haina mdru. Siku hii, Wakomori wote wamechanganyika huku katika meeting au katika demonstration. Sasa tunataka kujua, wewe umekuja huku kwa nini? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Wakomoro wote. Maana mimi nimezaliwa Komoro, nimeishi Komoro na makazi yangu mengi nimeyapata huko Komoro, malezi. Yapo nimekuja huku kwa maesha yangina. Yapo kama Komoro idemokrasi imekufa kwa sababu ya Azali, yapo mimi nimejipata na wandugu zangu wa Komoro kuwanilia kudefy hiyo demokrasia. Inategemea kwamba uchaguzi ambao umefanyika Komoro siku zile ilikuwa uchaguzi wa urongo ambao Wakomoro wote hawajakubali, hawawafiki katika mambo kama yamepita kule Komoro, na wengine hao wamekufa, na wengine wameletwa jela, na wengine wamekimbia nchi. Halafu sisi siku hizi tunataka kujua wewe unaziishi vipi? Uchaguzi hakuna, hawajapata uchaguzi. Ule wameroja uchaguzi. Uchaguzi kajaendelea kabisa. Ule sijui niseme vipi, lakini uneno la uchaguzi mi sitaki kulisema. Maana ule ni ujambazi kabisa. Na majambazi wamekuja na bunduki na mizinga. Yapo ni ujambazi. Yo sio uchaguzi. Na sisi iko wengi wamekufa. Leo unapata uraia, uraisi au ministra wanasema hakuna roho yatoka. Na wa maraia wengi kwangu, mjini kwangu, iko watatu wamekufa. Unatokea wapi kijiji chako na ile nchi yako? Kijijini kwangu ni Ndzuwani. Lakini iko kijiji shinaitwa Pomoni, iko na kijiji shinaitwa Nyumakele. Iko watoto watatu wamekufa yapo. Na Ngazidja iko watoto watatu wamekuulawa. Yapo hiyo sio uchaguzi, ndio una ujambazi. Inawezekana kama rais wa daula amesema kwamba wale ambao wamekwenda Mayotte sio watu ambao wameulawa, lakini watu ambao wamekwenda kukimbia kule kama wakimbizi wa siasa. Halafu wewe siku hizi una uhakika kwamba una watu ambao wameulawa Pomoni? Iya, niko na uhakika kabisa, maana ndio kijijini kwetu bwana. Nasema uhakika. Na wo raisi amesema ka iko wantru, hakuna wantru wamekufa kupelekwa Mayotte. Yaani nakutaka nikuambie Azali Assoumani ni muongo kabisa. Dini yake kuongo, elimu yahe ni uongo, yaani shahada lahe ni uongo. Yaani kuongo, kusema uongo, yo kama kafe anachukua kafe. Halafu vile vile una waziri wa foreign, waziri wa habari za nje amesema kama hakuna crise Komoro na ndrongoo zinaendelea vizuri vizuri, hakuna mambo ambayo yametokea yote, lakini kuna watoto ambao wanasema hivi hivi, lakini hakuna vita Komori. Na wewe unasemaje? Anakuambia ule raisi amesema hakuna vita, hakuna mambo. Waziri wa foreign ndo amesema hivyo. Ya, najua. Ule waziri wa foreign amesema ile, maana akana kabisa dini. Maana kila kitu lazima muogope Mungu. Lakini yezi ya lelo, chakula shao ni uongo. Lazima kila kitu wakimbie. Wanaogopa population, lazima kila kitu waongee, na leo wamesahau kwa iko ndzia za Facebook, kila kitu shinajulikana. Lakini waliko leo Wakomoro wote ambao unaona hivi, wengine wako Marseille, wengine wako Lyon, wewe utaweza kusemea dunia nzima, uwaambie namnaje Wakomoro ambao walipo huko? Nasema Wakomoro wote ina sehemu wako wawe konyo moja. Maana raia wa konyo moja na Azali atakimbia moja kwa moja bila wasiwasi. Tanzania, Kenya, ntsi jirani za Komori, ambao wao wana watoto wengi ambao wa Komori wanaishi huko. Lakini wewe utaweza kuambiaje serikali ya Tanzania, serikali ya Kenya? Kodiko zimetokea Komori. Sirikali ya Tanzania ya kwanza, mi nasema wale ni ndugu zetu. Wale ni majirani kabisa. Damu yao moja na sisi. Yao lazima Tanzania waunge wa Komoro ruondoke ini adui. Lazima wasaidie kabisa. Basi hapo leo Wakomori ambao wako Ufaransa na wasema hivi, lakini tunataka kujua leo azimio lako wewe mwenyewe, wewe mwenye azimio lako ambao unaweza kuwasemea Wakomori. Mimi azima yangu lazima wantu wasiwe na usingizi. Wantu waikuwa na usingizi, Azali ataendelea na mambo yake. Lazima wantu wawe padzima, riwe konyo moja, riendelee na mabandamano, na kila kitu ataondoka moja kwa moja tu. Asante jamaa zangu. Asante. Shukran lakum. Shipindi shahatru, Wakomori, ikao waka urongoa haina mndru, haka utoa imani yahe, ngapvo warongoa Kiswahili, ngapvo warongoa Kizungu, haizo riparisa ye mze, ikao ngarandzo ribaye ze ndrongoo zahatru zinu, harumwa ye maandamano yaliyo leo. Ye holiho ye maandamano heli yadja, usiku wa leo yarenge namnadje? Marahaba mendji, handani, ndo humshukuriyani ye radio nyi tukufu yahatru inu, neze juhudi zahanyu nizo mfanyao. Ngarishukuriyao owakomori usiku wa leo, wahima, wadjitamkuwa, wadjonesa ukaya yentsi yahatru ngiyo harumwa tanga, ngiyo harumwa mswiba, ngiyo trobweni. Rilile pvadzima, ngarililao pvadzima. Ngamshukuriyo juhudi ya mande zinu. Na ushukuriya owanama, madhwamana wahe diaspora, ya ukaya zenu kozitsiziye pvanu. Hauka Azali hafanya ukaya, ye ndjizi hudjiba, hadjuwaza ukaya, yezi yodje mauti, yo uka leo, ika maudu, ika ushao. Leo ndaye, maudu mndru wa djina. Sha leo imana Azali yafanyo zenu kozinu zontsi piya, ndo uka katsu amini ukaya, ye duniya inu hwenda na ulenga. Apvo ngeye, Azali zenu kondjo uzamba pvanu, ndo ukaya, Azali nakubali ukaya, leo, warhan, wakarhan ngudjoro. Izo nadjo conseiller bo Azali tant que kwamba mndru Islamu. Ndenge uroha ha Porto Principal, raha ye Komori redjahisa. Beke Komori, yo usiu, ne le juhudi, ne ze taabu rizionao. Azali hutsaha u assister, ngaridjo hurunga dasi ndraru. Hata mpaka mpakani. Ewe Azali, kuna ushinda wanadamu, haina mndru tsomula ha mapesa. Kuna ushinda, embala duani, nemba trozori, ya ukale ngodjo shinda, haina mndru, naona magari hatru, haina mndru tsomula, ngasi wendji, kuna ushinda urule sontsi piya. Nami ngamuhambiyo, ukaya, Mbadjini hatru, mi nde prezida wahe Mbadjini. Amu ngami prezida he maprezida 10, wahe ze Ngazidja zontsi kaya. Basi nganihambiye ukaya, Mbadjini hatru tsi djuwe. Bale tanga la Faiswali, na Abashi, karina udiwaza, ngizo mwa rohoni hatru, ro wana, ro wadjuhu, ngaridjo uvazhe. Ye mwana hatru Faiswali, ni mwana hatru Abashi, na Ilarifu, na Mzimba. Ze ndrongoo wa urirendao, si wa Mbadjini. Ngaridjo uvazhe, tsena karina hupva nafasi. Utsi djuwe ya hwenda Mbadjini. Na nyi bo wa Dembeni, na nyi bo wa Dembeni. Rimikane frontière ndanyi na ntsini mwa Shongo. Na nyi bo wa Pidjani, na Banamaki, rimikane frontière ndzima. Karina humba nafasi ya dorula ha mapesa. Azali yatsurule ha mapesa. Basi sisi ndo wadjuwa Hashimu. Sisi ndo wadjuwa Abida. Basi leo, izo nandzo nimwambiyeni bo wa Dembeni. Sholanga hari waniye Mbadjini. Mtsibule Azali handjiya uziwani. Nambaye frontière bo wa Dembeni. Nambaye frontière bo wa Pidjani. Nyi nde masudja yahatru wahe Mbadjini. Ba nyi na ntsi mwashongo. Nyi nde masudja yahatru bo wa Pidjani. Ba nyi na bana wadjila hule. Namziye, namziye. Yatsidjuwe. Eka ngena wandru yadjuwe. Neze esprit zahao. Tsi ndasi wa Mbadjini. Apvo ngeye, ngani mobilisé, ngamparo ye diaspora, no wanama, ma président waheze Ngazidja zo kume, rihime, rike Place de la République, haina mfumbili, hata Azali yase wontsi. Enkodo inu si wandru raitrendeya. Sharti rilawa roho, hau Azali ngulawa roho, hau ngulawa Beit Salam, hula tsi ndo hao, na karidja mba nafasi, karina mba nafasi. Izo nde za habari. Du moment où on est à la place de la République, il y a beaucoup de gens qui sont venus soutenir les Comores, à ce qui se passe aux Comores. Donc, on aimerait savoir votre impression quand vous avez vu les Comoriens se réclamer ou vous avez les Comoriens dire qu'il n'y a pas de liberté d'expression aux Comores. Qu'est-ce que c'est vos impressions ? Les demandes des Comoriens sont tout à fait légitimes. Aujourd'hui, on a besoin de démocratie en Afrique, on a besoin de la liberté d'expression en Afrique, et surtout, on a besoin, en fait, aujourd'hui, et c'est une demande, c'est la libération de l'île de Mayotte, et donc la libération, la fin du colonialisme au Mayotte, et c'est tout ce qu'on cherche. Et quand on parle de la démocratie, comme ça a été passé en Algérie, et maintenant le vent souffle aux Comores, disons que monsieur Bouteflika s'est mis d'accord de quitter le pouvoir. Qu'est-ce que vous allez dire à notre président Azali Assoumani ? Ben, j'espère beaucoup plus de démocratie aux Comores et laisser le choix aux Comoriens pour choisir soit leur président et leurs élus, leurs représentants. Comme ça a été fait partout au monde, dans tous les pays démocratiques et dans tous les pays développés et sous-développés démocratiques. Merci beaucoup. Je vous remercie. Komori, haina Mkomori, wandzo yatowe ze ndrongoo ikao nguzifikiri oharumwa e maandamano yanu. Ye wewe, message ya kaladhimu wipase harumwa e maandamano yanu hindri? Salam alaikum. Moi, mon message, il est simple. Le peuple comorien se réveille doucement mais sûrement. Là, vous avez vu aujourd'hui qu'il y a beaucoup de gens qui sont venus, notamment des jeunes de la diaspora. Il y a des jeunes qui sont nés ici, ceux qui sont nés au pays. Il y avait leurs parents, même leurs grands-parents. Tout le monde est conscient que les Comores sont en danger, qu'il faut sauver notre pays, les Comores. Mon message, il est simple, même si j'ai beaucoup à dire, mais je vais être court. Je fais un appel aux artistes comoriens, surtout à ceux qui sont connus. Je m'adresse bien sûr à Rohff, Soprano, Alonzo, Imany et tout le reste. Cheikh MC l'a déjà fait appel pour contrer cette dictature. À votre tour, je vais attendre Rohff, Soprano, Imany, Alonzo et tous les artistes comoriens qui sont en France ou qui sont ailleurs. Réveillez-vous, donnez votre message. Si vous ne soutenez pas cette dictature, on veut l'entendre. Venez avec le peuple, venez manifester, faites des publications, mais ne restez pas silencieux. J'espère que vous m'avez entendu. Et tous les Comoriens dans leur ensemble, soulevons-nous contre la dictature et l'inacceptable. Merci beaucoup. Mwananyasi wasa tsena, holiho e maandamano yahisa, holiho e manifestation yahisa, rikandza ridjuwe ze habari ikao wewe huzienshi harumwa maandamano hama nda yanu, holiho ngawe Farantsa rangu hale, ne ze ndrongoo zahambwa pvanu, ye wewe, ze ndrongoo wazihundra faida pvanu, apvo wadja pvanu, raore mshe ro wana, no wandru wawahundra pvanu hindri. Salamu alaikum. Mimi zo nakandza nambe, harumwa muhima ulo wahundra e Komori, ne ezi ya Azali iliyo, tsiwono harumwa YouTube juzi, wandru zatru wa baba manotable wa Bambao, wakahonana wahadisi e namna wonao e yezi, uka wafurahi. Ne furaha walo nayo ndo ukaya, holiho ngapvadjaka mndru mu Mbambao, kayiri we zarendeha zinu. Apvo nge mimi tsikandza nambe wa baba walo kaya. O notable wa hanyu, yo tsi nde ki notable. Apvo nge Azali, ye mganga hahe, yalo yamwambiyo kanga lazima pvadoti ha damu. Nguna djele kende damu sha ndo ho wa baba, wakapvala, wamba ze ndrongoo zila zo ndjema, ze ndrongoo Azali yazirendao. Hayizo, ngamfikiri ukaya wanadamu warenga funvu pvanu, hayina mndru piya hashemeza ukaya karina udja ukaha amani na wasawe hifa. Ye wewe, ngawo ngomono ukaya, ani mbwana yotsofaha mbwana, au yofaha mare, au yofaha stylo. Mimi ngami harumwa wandru wambao mbwana, yo lazimu ife ha mbwana. Na mi ntsuombe Azali yafe. Sha nakena moya wone o utungu wa mbaba, au mdzadze yatswa mwana ya mzaya. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya yaone utungu wa mbaba na mdzadze yaza mwana, hauka wana hahe ngudjo wapvomoha harumwa tabu, djeza undro wananya Waarabu no wandru wadjuwa zingara ziyezi zinu ho guguru. Wandru wendji ngwambo nge lazimu waziri wahe ze habari za pvondze ya démissionner, holiho okaya kadjadjibiwa, aya zirongoa okaya, leo kadjadjibiwa, wandru watabishwa harumwa ze prison. Epvo nge leo pvafu wandru, yewe ngwambo dje harumwa le kalima ilo, ka nge lazimu ya démissionner, au nge lazimu ya baki? Aminu Sefu, wa mndru nimdjuwao, rimdjuwao, nimdjuwao, nimdjuwao. Nidjuwa uka harumwa unafiki ukaya hata bihazila, rirambo uka zila ndrabo. Hauka wate, yedja Azali yeka djudungana na mwananya. Apvo ngenyi mumnida uka Aminu Sefu ya démissionner, kana udémissionner. Hauka ze ndrongo Azali, enyungu Azali yepvihao, yo ngu iponda ye naye. Apvo nge yapvo, ka Azali ngudja roha, Aminu Sefu nge yapvo. Wakomori watabiha heze nvu wazitowa, harumwa mabundjilio, harumwa ze voti, na ze mali wazitowa, watsu ulala, watsu usiuha, wamwedja ne makandida yahao. Epvo nge, ye wewe ngwandzo shitakiye ndopvi ze nvu wazira, zontsi piya dja zahibwa. Wo shitakiye ndo? Ngamzishitaki Mnyezi Mngu, eza pvili ndo ukaya wananyasi walo Komori ngwambao uka apvo ndapvo mlo iho. Sha mi ngamdjoke solution ndjema ndo ukaya, ye midji mihuu yahe Ngazidja, wana le shetwani wadjuhe, ha usiku udzima, waseho pareni, ba nge wasi pareni piya ha midji mihuu yahe Ngazidja, apvo nge Azali adjo wadziha wontsi, sha pvatsodjo ka jeshi mdzima yone hayo ka pvanu, ze ndrongo rendao zinu ngaziripviro nayi. Sha ni sharti ngodjo rengo harare kentsi mwendani uka nga Sahara, Azali ngutsodjo do hamba pvanu izo afanya zo ndjema. Omfano ndapvo juzi yaka henda Mitsamihuli, tsika pvanu ka ze ndrongo Azali yazirenda Mitsamihuli, kapvatsi mndru Mitsamihuli udjo djuha yahime pareni yalinde Azali, na ilo ndele dalole kuu ndo humturuku. Eka ngweno mbaba hanu wababa hatru watrawe wenzao, wake hama wono shetwani. Yendo msihirini, wende zao, apvo se yo adjo djundro kaya, ba nkweli ngami shetwani. Naam, apvo ripvo sha marahaba mwananyasi kao kaurenge mnongo pvanu. Marahaba mendji. Malheureusement, suite à ces tortures. Donc là, actuellement, nous lançons l'alerte. Parce qu'on nous dit, ça c'est vraiment flagrant, que lors du scrutin du 24 mars, qu'il n'y a pas eu de blessés. Est-ce que vous n'avez pas vu les images des blessés ? Est-ce que vous n'avez pas vu le sang couler ? Voilà, donc ces gens sont sous traitement à Mayotte, à Dzaoudzi actuellement. Et nous allons faire une enquête pour vous trouver les noms. Et la prochaine fois, nous allons même vous citer les noms. En tout cas, mobilisez-nous, parce que quand on dit que la dictature est sanguinaire, c'est que le sang a commencé à couler. Je vous remercie de votre mobilisation. Parole. Ouais. Assalamu alaikum. E maandamano yanu ngayo na haiba hakuu, mana ye mbantsi ya Komori ngiyo pvanu. E mihono ya bangili ngiyo pvanu. Wavalilia e shughuli inu, watriya ye magumba ne majasi yahao, ne ze tafsida zahao. Ha djidzima, Wakomori piya ha mshabaha mdzima wao pvanu. Tsina uvumbuwa owafungwa, mana ye mwanama Mahmoud Wadjani hazonesa pvanu, ha ufaswaha mwindji. Sha ngamdjo enda harumwa mada ndzima ikao ngiyo muhimu, harumwa haina mdzima ndasi. Ukaya Wakomori kwadjaparo kamba indrara. Owakomori kwadjaparo tsindzwa hama mndru tsindzo tumbo nanye. Wao wotsoka pvwadzima. Mana ye Mmwali ngena nduza yahe Mngazidja. Mana ye Mngazidja ngena nduza yahe Mndzuwani. Wami wa Shindzuwani, wami wa Shimwali, wami wa Shimasiwa. Hayizo wao wandru piya wa pvwadzima. E komanda Mrema Debe, e komanda Mrema Debe, wambwa Azali, ndaye ne marongozi wahahe, ndaye ne marongozi wahahe, no wana zibaraka wahahe, ne madjosa mindru wahahe, wao piya nde marongozi wahahe, kwadjaparo ishiya laheya la zuhutswa. lotso hutswa, bahi la Azali, leo ngalidjo hutswa. Tsidjo handza, haina mdzima ndami, rikana besheleya, laho wananyasi wadjuruhilwa neze risasi zahe sirikali ya shifudjari inu. Ha besheleya, ngasina mwananyasi Ahmada Gazon, Ikoni, ngasina Faisal Abdussalam, ngasina mwananyasi Nasser Abdourazak Sharif, ngasina mwananyasi Nasser Salim, na mwananyasi wa Ndzuwani, wa Mwali, ikao wadjuruhilwa ne zinu. Haizo, mimi, e hazi yangu ya utafiti, e mikontsi ya Shikomori, ndjaparo ona ndrongoo hama nde zinu. Leo, mtsila wa uzamba, djana ramba ndebwe, sha leo inde 40. Tsi ndo ufa, sha leo inde 40. Haizo, haina mdzima ndasi, mkono kwa mkono, opwa wale. Undo mwando, sha raha mkaba kodjadja. Wassalam. Cette manifestation a été faite par des jeunes femmes qui ont grandi en France ou qui sont nées en France. D'accord ? Donc aujourd'hui, nous avons besoin de vous. Nous avons besoin de porter ce qui se passe aux Comores à l'international. D'accord ? Donc, nous avons notre technique. Après. Nous avons notre manière de faire. Donc, nous allons accueillir maintenant une sœur qui s'appelle Inzlat pour un poème. Merci. Kiki ! Kiki ! En fait, ce texte, c'est le texte d'une sœur qui a tenu à ce qu'il soit lu aujourd'hui, qui l'a écrit expressément, en fait, pour ce jour. Donc, je vais essayer de l'interpréter au mieux. Ye ngawenda. Ye ngawenda hata ruku ya ntraliya hotso usaha. Ye ngawenda. Où es-tu ? J'en perds le sommeil. Ndroso za muoni na zikoza za mwilini. Douleur et torpeur me saisissent. Ye ngawenda. Ye bo uhuriya wa Komori, ngawenda. Liberté, où es-tu ? We wadobamiya harimwa ze nkopve, ntsidona itsondawe. Ba hata ho rukuni. Sous mes paupières, auparavant présentes. Est-ce que tu peux me tenir ? Merci. Auparavant présentes. We wadobamiya harimwa le pazi lonoleya, ili upvire ho ifubani pvo nimezao. De tout mon être auparavant présente. Ye ngawenda. Ye ntsi nge shemezao, wanantsi ngwalilao, damu nge tsihao, ye ngawenda. Zisiwa ngazangamiyao. Un peuple qui crie, une nation qui pleure du sang, où es-tu ? Nos îles sombrent. Mi ntsina udjuwa, na mvua, masihu ya pepvo, na hidza hotso hulengeya. Ye ngawenda. Ye ngawenda. Jour, nuit, qu'il vente, qu'il pleuve, je te cherche. Ye roho ilembeleya hotso raraya. Ngamidje ya roshe ya wo udjongwa balala, no mdjuso udzungo, no mwandzunguso. Mindru iviyala, hotso raraya. Nkaro zipariya. Je te cherche en vain. Konilawo shendawo, pvo ndzaya zikayawo, sha trumbo ngurindindro ha uhara wa hezi djao. J'en perds l'appétit à craindre l'avenir. Ye ngawenda. Leo ngamrokiyo ba, ye ntsi nge yandzao, ngerorao, ye ntsi niyandzao ngerorao. Ma voix s'élève au nom de ma patrie qui sombre. Namdje muniunge djibu wanama. Frères, faites écho à mes paroles. Ngasi pvadzima. On est ensemble. Wakati unu, wakati unu, ngaridjo ishili.